хотела бы поздравить всех участников с сегодняшним праздником. У нас сегодня День народного единства. И пожелать всем крепкого здоровья и сказать всем спасибо за то, что сегодня вы откликнулись на нашу просьбу. И мы сегодня выходим, ну, в прямом эфире, потом это будет, выйдет в записи в Ютубе, то есть это, ну, будет архивная запись, можно сказать. И, конечно же, очень хорошо, что у нас все-таки есть возможность встречаться хотя бы вот в таком виде. И сегодня в рамках Прямой проекта эфир или «Эпоха и музыка». Да, это прямой эфир, Иван Прокопьевич. Здравствуйте. Здравствуйте, с праздником. Здравствуйте. Сегодня в Ночь А я каким искусства. номером иду? А? Я каким номером иду? Первым, первым, как всегда. Нет, Минет А Ямага. нет. Иван Прокопьевич пойдет пятым А? участником. У меня бэһис, бэһис, номер 5. Мгм. А, Меня зовут Катерина Григорьева. Давайте по очереди будем говорить. кстати, Я не буду говори. вести сегодняшний вечер. И наша сегодняшняя встреча называется «Эпоха и музыка», да? «Ночь искусства». И мы сегодня будем говорить о народной артистке России, народной артистке Якутской АССР, заслуженной артистке Якутской АССР, о легендарной нашей певице об Анне Ивановне Егоровой. А почему именно вот сегодня мы сегодня говорим о ней? Сегодня в эти дни, в этом году исполняется прекрасная дата, это 65 лет тому назад, были записаны пластинки, которые были приурочены к празднованию дней вот, литературы и искусства Якутской АССР в 1957 году в городе Москве. Мы все прекрасно знаем, что эти дни оказали сильное, огромное влияние на развитие культуры и искусства нашей республики. И вот за год до этих дней наши ведущие певцы, артисты оперы съездили вот в Москву, в Апрелевский вот, фирма звукозаписывающая, и они записали несколько пластинок. И исполняется 65 лет этой прекрасной дате, и приуроченная к этому событию наша встреча будет посвящена именно Анне Ивановне Егоровой. Анна Ивановна родилась в 1915 году на Волбинском наслеге Баягантайского, ныне Таттинского улуса. И в 1935 году первый якутский мелодист Федор Корнилов, услышав голос девушки, пригласил ее в состав создаваемого им национального ансамбля певцов Якутского радио. А 1 декабря 1936 года Тарас Местников пригласил Анну Егорову в театр в качестве артистки хора в Национальный музыкально-драматический театр, созданный первым якутским композитором Марком Жирковым, и где сам Местников в тому времени работал директором. Анне Егоровой стали доверять сольные выступления, во время которых она исполняла песни собственного сочинения «Арахсыы», «Билинии», на слова Пантелеймона Туласынова, «Доҕоруом дуораччы туойуохха» на слова Семена Данилова, «Остуол ырыата» на слова Ильи Чаҕылҕана, «Комсомол» – это слова Элляя, «Сардаҥалаах аартыгынан» слова Макара Хара и ряда других. И мы все знаем, что Макар Иванович Кузьмин, известный якутский поэт, Макар Хара, был ее супругом, спутником ее жизни. И с 1940 года она проходила обучение в Воронежском музыкальном училище. Однако с началом войны она была вынуждена вернуться в Якутск, и где продолжила работу в музыкально-вокальном коллективе театра. Затем в 1944-1948 годах работала в музыкальном театре студии. И в это время Анной Егоровой были спеты отрывки из классических опер «Пиковая дама», «Русалка», «Евгений Онегин», а также вокальные произведения классиков и советских композиторов. В 1955-1959 годах Анна Егорова работала солисткой Якутского радио. И в это время она записала огромное количество народных и авторских песен. В В 1960-63 годах Анна Егорова обучалась на факультете оперной режиссуры Ленинградской консерватории имени Римского-Корсакова. В июне 1964 года Анна Егорова поставила первую в истории музыкального театра Якутии классическую оперу Петра Ильича Чайковского «Евгений Онегин». В 1966 году она уже ставит одноактную оперу Сергея Рахманинова «Алека». И в 1967 году прошла под ее постановкой знаменитая опера «Травиата» Джузеппе Верди. С 1965 года Анна Ивановна Егорова работала заведующей музыкальной частью театра. Также она вела активную общественную деятельность, избиралась депутатом Верховного Совета Якутской АССР второго созыва. Вот такая была Анна Ивановна Егорова, разносторонний человек, одаренная артистка, замечательный человек. И вот как мы сказали, что она была народной артисткой РСФСР, народной артисткой Якутской АССР, а первое звание заслуженной артистки республики ей было присвоено в 1947 году. Также она была награждена орденом «Знак почета» и медалями. В 1939 году в Москве впервые были записаны на грампластинке якутские песни. И это были исполнительницы именно Анна Егорова и Екатерина Захарова. И об этой пластинке, и об истории этих пластинок нам расскажет заслуженный деятель искусств Республики Саха-Якутия Лира Львовна Габышева. Лира Львовна, пожалуйста, мы вас слушаем. Ну, я приветствую всех участников конференции и желаю всем успешного выступления. Ну, разрешите начать с небольшой преамбулы. Анна Ивановна Егорова, пожалуй, единственная из первого поколения вокалистов, кто с самого первого шага в 1936 году под руководством Марка Жиркова созидала по кирпичику будущий профессиональный оперный театр. И прошел весь путь развития и дожил до статуса театра, театра оперы и балета. Да еще и в качестве консультанта она участвовала уже в постановке оперного театра Нюргунботу Борисова в 1993 году. Анна Ивановна прожила вместе с театром все его взлеты, жуткие годы репрессий, жесткое военное лихолетие и кризисные периоды и звездные часы. Талантливая, любимая народом признанная певица, Егорова первый профессиональный оперный режиссер. И здесь она, как истинная воспитанница Жиркова, выступает его последователем в строительстве театра, сказав: «Не боги горшки обжигают». И открыла она на родной сцене совершенно новый исторический этап стремительнейшего освоения мировой оперной классики. Дала мощный толчок, рывок. Это был настоящий космический прорыв для нашей оперной труппы в начале 60-х. Ведь надо было знать, в каком состоянии находилась в период оперы и какой базой она тогда располагала. Она впервые ставит Аршин Малалан, Евгения Онегина, Олег и Травиата за короткий период, которые и привели музыкально-драматический театр к самостоятельному музыкальному театру. Вот мне довелось быть участником всех премьер спектаклей Анны Ивановны и быть свидетелем огромного успеха ее Евгения Онегина, ее Травиаты на Днях литературы и искусства в Магадане в 1971 году. Ну, конечно, хочу сказать, что немного вернусь все-таки к нашей теме. В 1939 году, когда впервые были организованы Марком Николаевичем Жирковым запись на московском радио и были выпущены пластинки. Я вот хочу показать эти пластинки. Называется, вот, видно, да? Да. Вы видите, да? Вот здесь написаны правила обращения с целлулоидными пластинками. Пластинки эти были вот такие очень тоненькие, прозрачные. Их даже, видимо, вам и не видно, да? Видно, Вот. видно. Видно, Видно, да? И рукой вот два конверта. На двух конвертах по одной песне. Рукой Анны Ивановны написано на лицевой части Москва, 1939 год, а на обороте вот Егора Тюрябю дойдута, и перевод, значит, песня о родине Анны Егоровой. Это еще латиница. Тоже видите, да? Видно. Видно, ага. На второй пластинке вот тоже написано на лицевой части год Москва, а на обороте написано вот вешние дни, веселые дни, тоже на латинице и на русском языке. Конечно, надо сказать, что запись этих пластинок шла с большим трудом, по признанию самой Анны Ивановны. Но в эти напряженные, беспокойные дни Марк Николаевич выкраивает время и ведет своих артистов в Большой театр СССР. Они там впервые слушают, видят замечательных мастеров в опере «Царская невеста». Конечно, это грандиозное событие для недавних деревенских девочек. По прошествии большой работы по записи им выдали только две пластинки, как пишет сама Анна Ивановна Егорова. Наверное, было записано больше песен, но мы об этом не знаем, и свидетельств ни Анна Ивановна, ни Екатерина Захарова нам не оставили. Вот Галина Михайловна Кривошапко и Феврония Алексеевна Баишева упоминают песню о Северном полюсе Марка Жиркова на слова Урастырова, которая якобы была исполнена вот во время этих записей в Москве. Но сами исполнительница сама об этом тоже не говорит. Надо сказать, что ценный раритет пластинки имеется в фонде музея театра. Это первые целлулоидные пластинки. Лира Львовна, почему-то у Да. вас микрофон, звук почему-то пропадает. Ага. Вроде бы, да, Ага, вот сейчас да, вот сейчас нормально, Ага. сейчас нормально. Да, хорошо, Эти извините. пластинки имеются в фонде музея театра оперы и балета. Их передала дочь Анны Ивановны, заслуженный врач республики, заслуженный врач России Земфира Макаровна Кузьмина. Они неоднократно экспонировались и в постоянной экспозиции музея, когда она была, а потом уже только на юбилейных выставках Анны Ивановны. К сожалению, прослушать пластинки не удалось из-за отсутствия соответствующего патефона. Надо сказать, что тираж первых пластинок Анны Егоровой очень быстро разошелся по всей республике. Во-первых, ведь это было впервые. Во-вторых, каждый хотел слушать любимую певицу у себя дома. Пластинки Анны Егоровой слушались не только в тылу, но и на фронте Великой Отечественной войны. Писатель Дмитрий Конович Сивцев Малон и поэт Сергей Васильев в военном 1944 году были командированы на фронт, и они взяли с собой эти замечательные первые пластинки. Их слушали бойцы-земляки. Голос Анны Ивановны нес весточку с родной земли и вдохновлял бойцов, поднимал их военный дух и веру в победу. Вот в завершении мне хотелось бы сказать, что сообщить, что пластинки Анны Ивановны Егоровой в качестве иллюстрации были впервые нынче опубликованы вот в этом издании «Театр оперы и балета» в 3 книгах. В 3-й книге фотоальбом. Я сейчас их покажу. Вот они очень красиво поданы. Видно? Видно, ага, видно. Да, видно. Вот так вот красиво поданы первые пластинки Анны Ивановны. Поэтому, кто откроет эти книги, тот будет иметь возможность увидеть этот бесценный раритет нашей истории, истории нашего театра, истории нашей культуры, истории нашего народа. Спасибо за внимание. Я сказала все. Я думаю, уже пора и завершаться. Лира Львовна, спасибо вам большое за такой интересный рассказ. Вот про именно информация про пластинки 39-го года, она очень редкая. Вот, например, я сколько работаю, но я только впервые узнала о том, что вот были вот такие пластинки, увидела их воочию. Спасибо вам большое. Потом у нас, когда вот все выступления завершатся, у нас будет время вот обменяться мнениями. Время у нас есть, поэтому хотелось бы продолжить. Анна Ивановна олоҕун доҕоро, биллиилээх поэт Макар Иванович Кузьмин Макар Хара маннык тыллардаах хоһоону анаан турардаах. Иккиэн да ырыаҕа-тойукка ылларбыт, дууһабыт дьулуура биир этэ. Ол буолта биһиги үйэлээх тапталбыт түөрэҥнээн көрбөтөх төрүөтэ. Наһаа кэрэ тыллар. Кырдьык даҕаны ырыаттан дууһабыт кистэлэҥ кэрэтэ арыллар эбээт диэн бэйэтин ахтыытыгар Винокуров Николай Егорович Урсун поэт, критик уонна тылбаасчыт суруйан турардаах Россия суруйааччыларын чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Тылы киниэхэ биэриэҕэ. Николай Егорович, пожалуйста. Саха биллиилээх бырааһа уонна мелодиһа Виталий Андросов «Күөх түүл ырыалара» диэн саха мелодист дьахталларын ырыаларын хомуйан кинигэ бэчээттээн таһаарбыта. Ити итинтэн ыла биһиги саха норуота оттон биһи ырыаһыт быһыытынан урут Анна Ивановнаны толорооччу быһыытынан билэр эбит буоллахпытына, кини биһиэхэ аны мелодист быһыытынан бу бу кинигэттэн көстөн таҕыста. Ол, ол буоллаҕына мин бэйэм Тааттаҕа да төрөөбүт буоламмын, Анна Ивановна ырыаларын оттон истибитинэн улааппытым. Кини чуор кэрэ куолаһын олох үрдээхтик сөбүлүүр бары норуот осанан да таптыыр этэ дэлэҕэ даҕаны кини норуот ырыата буолуо дуо. Онон биһи кинини наһаа сөбүлүүр этибит. Ону буоллаҕына бу кинигэтин бэлэхтииригэр Виталий миэхэ манна куруйбут. Саха ырыатын бастыҥ таптааччытыгар, тарҕатааччытыгар араҥаччылааччытыгар ын ийэ Винокуровка Урсуҥҥа диэн. Ити тыллары оттон мээнэҕэ буолбатахтар, Виталий миигин билэр этэ үчүгэйдик. Мин айаҥҥа сырыттахпына ыллыыр идэлээхпин. Ол, ол иһин ити тыллары миэхэ анаабыт быһыылаах. Кырдьык даҕаны мин оттон саха бары көлүөнэтин ырыаһыттарын ырыаларын билэбин, элбэх ырыаны билэбин. Онон буоллаҕына, бу ол иһигэр буоллаҕына мин Бу Анна Ивановна ырыаларын ыллаабытынан улааппытым уонна кини ырыалара билигин даҕаны мин кулгаахпар иһиллэ тураллар. Ону санатардыы аҕыйах бу манна киирбит кини мелодияларыгар киирбит ырыанньыгыттан кыратык аҕыйах строканы санатан ылаары гынабыт. Ахтыы мин ахтыым ол курдук буолуоҕа. Кини бэртээхэй поэттар тылларыгар ырыалары айыталаабыта. Ол курдук аан бастаан Суруйбут ырыата кинини Эллэй тылларыгар партизан уҥуоҕар диэн. Холобур, сааскы киэһэ сарыала томтор үрдүн көрбүт, кыһыл сулус күлүгэ хаардаах ууга түспүт. Өлбүт өлбүт өрүөл доҕорум этэ ииҥҥэ сытар, саҥа олох ойуура тула үүнэн турар диэни кини дьэ бэйэтин куолаһынан наҕылыччы хас тыла барыта иһиллэр кини үрдээх үчүттүк киһи дууһатыгар кирэр кини ыллаатаҕына киһи бу кылгас баҕайы түөрт эрэ күпүлүөттээх ырыаны ханнык да киһи саха киһитэ долгуйбакка эрэ буолбат диэн этиэххэ наада. Оттон дьэ бу биһиги билэбит Сопрон Данилов диэн саха народнай суруйааччыта кини айар үлэтин ырыаттан саҕала бу ырыа тылын суруйартан саҕалаабыта, поэзияттан саҕалаабыта. Ол ол ону билиҥҥи диэри туолу сылдьар бу текстинэн буолар доҕорум дуураччы ыллыахха диэн Сафрон Данилов тыла битти. Мин Сэмэн диэн эттим. Сафрон Данилов ырыата. Ол буоллаҕына дьэ мин бэк кыратык санатар эрэ курдук көрөөччүлэргэ туох Дойдубут төрөбүт, дойдубут, долгуннур күөҕүнэн чэлгийдэ. Самныбат саргыбыт уйгубут, саас үйэ тухары эргийдэ. Көрөр иннигин сэгэрим, көтөр кэскилбит кэрэтиэн, сүрэхпит үөрүүттэн эппэйдэ, сүркүскэ сүркүскэ битийдэ. Дьэ бу ырыа олох сүппэт. Сопрон Дайлап төһө даҕаны прозаик буолбутун иһин бу ырыатынан кини саха норуотугар ырыа суруйар поэт курдук киһиэхэ билиҥҥэ биллэ сылдьар. Ити Анна Ивановна үтүөтэ буолар диэн этиэххэ наада уонна бу ырыа билигин даҕаны умнуллубат, билигин даҕаны үөрүү-көтүгү биһи ырыаны ыллыыбыт уонна бу ырыаны ордук улаханнык кэлэйдик кини репертуартан киллэрэн биһиги эдьиийбит ыллыыр этэ. Онон, онон бу ырыаны олох умуннарбакка кини илдьэ кэлбитэ диэххэ наада. Марина Попова. Константиновна. Онно буоллаҕына бу манна киирбит ити Уйбаан Прокопьевич кэлэн олорор. Бу Мака харатылларыгар сатаҥалаах аартыгынан диэн ырыаны дьэ хайдах курдук Иван Прокопьевич дьиэрэтэн таһаарарын олох биһи олох умнубаппыт. Үрдээх Мака Хара аатын даҕаны, бу Анна Егоровна аатын даҕаны чахчы үйэтитэр үчүгэй мелодия суруллан, уонна бу толорооччубут даҕаны Иван Прокопьевич Степанов курдук киһи бу ыллаан киэҥ ыырга таһаарбыта сүрдээх кэрэхсэбиллээх диэххэ наада. Уонна буоллаҕына тон бу туох Иван Прокопьевич тон мин истэрбинэн туохха үөрэххэ консерваторияҕа Анна Ивановна ыыппыт диэн иһиллэр этэ. Ону кэпсиэҕэ, ону кэпсиэҕэ Иван Прокопьевич бэйэтэ кэпсиир. Ону билэбин уонна бу ырыатын ыраат олороро буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Диэн бэртээхэй дьэ Өймөкөөнтөн төрүттээх бэртээхэй поэт баар этэ Пантелеймон Тулааһынов ол Тулааһынов ордук киэҥник пропаганда дьонноттон биирдэстэрэ Анна Ивановна буолар. Ол курдук кини үрдээх үчүгэй лирик поэт саха биллэр киһи сүрэҕэр быарыгар киирэр хоһооннордоох киһи билиҥҥи дириҥи умнуллубат. Ол умнуллубат буолуутугар Анна Ивановна эмиэ улахан үтүөлээх. Ол биһи иннинээҕи көлүөнэ даҕаны, биһи көлүөнэ даҕаны бары билинии диэн ырыаны ыллаабытынан улааппыппыт. Түөгэр күннэрин көмүстээх кыымнара көҕөрөр халлаанын күөрэгэй чыычааҕа диэн туох да бэртээхэй туох тыллардаах ырыаны норуот билигин даҕаны ыллыыр. Уонна мин олох өйдүүбүн, оҕо сылдьан его Пантелеймон Тулаанов тыллара «Арахсыы» диэн ырыаны эмиэ сүрдээх элбэхтик ылланар этэ. Мин куруук эйигин көрөбүн, өйдүүбүн, түннүккэр элэҥнээн ааһаргын, чүмэчиҥ сырдыгар көрөрүм, көрөбүн, түүннэри кинигэ ааҕаргын. Ити хайдах эрэ биһи оччолордооҕу санаабытым наһаа романтичнай баҕайы курдук буолар этэ. Түннүк Анна Ивановна ититик ыллыырыгар киһиэхэ тиэрдэр кини үрдээх үчүгэйдик ыллыыр буолара. Ити үрдүк. Онон буоллаҕына ити саамай сөпкө этэллэр быһыылаах мин бэйэм өйдөбүлбэр Анна Ивановна мелодияны суруйбута өссө да элбэх буолуохтаах ити көстүбүтэ бачча. Онон буоллаҕына биһи бүгүн Анна Ивановна туһунан кэпсэтэрбитигэр бу Виталий Тимофеевич Андросов хомуйан киллэрэн бу биһигини Анна Ивановнаны саха биллэр мелодиһын быһыытынан киллэрбит кинигэтигэр бу Күөх түүл ырыалара диэн кинигэҕэ иккис киһинэн киирэр Анна Ивановна. Ол эмиэ түбэспиттэ буолбатах, норуот тапталын чахчы ылбыт ырыаларын ити мин бэрт холобурдаатым. Онон биһиги Анна Ивановнаны өссө мелодист быһыытынан бэртээхэй мелодиялары айбыт киһи быһыытынан норуокка норуот билэр уонна таптыыр. Сөп. Николай Егорович махтал буоллун эйиэхэ улахан. Биһи буоллаҕына билигин кэпсэтиэхпит бу 1956 сыллаахха бу эттибит ти 65 сыл аннараа өттүгэр Саха Республикатын литературатын уонна искусствотын, культуратын күннэрин иннинэ биир сыл иннинэ Апрелевка диэн Москва анныгар куорат бар. Бу мелодия аатырар фирма пластинканы барытын оҥороллор этэ былыр. Ол иннинээҕи төрүтэ буолбут диэххэ. Ол хаҕана мелодия диэн ааттаммата буолуо завод звукозаписывающих грампластинок диэҥҥэ 5-6 сыллаахха бараннар биһиги биллэр амай баар суох ырыаһыттарбыт баран уһуллубуттара. Бу эмиэ улахан суолталаах историческай түгэн буолар. Онно кимнээх уһуллубуттарай уонна хас пластинка уһуллубутай, ханнык ырыалары устубуттарай диэн боппуруоһу сырдатыаҕа. Бу биһиги бүгүн көрсүһүүбүт тэрийээччитэ Национальная библиотека, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын главный библиотекара Алексеева Сардана Васильевна. 5-6 сыллаах пластинкалар тустарынан. Махтал, Катерина. Үтүө киэһээннэн барыгытыгар бүгүн киирбит тэрээһиммит кыттааччыларгар мин махтанабын. Бүгүн киирбиккитигэр уонна бүгүн Анна Ивановнаны тон ахтан санаан уонна бу маннык пластинкалар бааллар эбит диэн биһиги билиэхпит буоллаа дьэ. Бу 1936 сыл кэнниттэн арааһата пластинка уонна тахсыбатах курдук быһылаах. Ол кэнниттэн бу 1906 сыллаахтыка Катерина эппитин курдук. Культура уонна искусство күннэрэ Москваҕа буолуохтарын иннинэ биир сыл иннинэ бу хас даҕаны пластинканы таһаарбыттар. Биһиги то бу национальнай библиотекабыт фондатыгар кинигэлэр, хаһыаттар эрэ буолбакка, пластинкалар, дискалар, кассеталар, плакаттар, открыткалар, хаартыскалар кытта хараллан сыталлар. Сөп, ол курдук биһиги бу Былырыын 2021 сыл сайыныгар биһи фондабытыгар Светлана Герасимовна Васильева диэн биһиги библиотекабытыгар бу Анна Ивановна пластинкатын бэлэх уунна. Светлана Герасимовна бэйэтэ Россия Федерациятын уонна Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, педагогическай наука кандидата уонна бэйэтэ колледжка преподавателинэн үлэлиир. Биһиэхэ билин киирэн кини киирэн истэн олорор буолуохтаах. Онон биһиги бу коллективпыт аатыттан Светлана Герасимовнаҕа эмиэ улаханнык махтанабыт. Дьэ бу пластинканы аҕалбытыгар бу көрөҕүт Чаана Ивановна пластинката бары бэккэ эмиэ билэр пластинкаҕыт. Бу пластинкабыт ынырык кэбирэх. Биллэн турар олох кыратык даҕаны түһэрдэххинэ кини бытырысканан хаалар. Эп ол да буоллар бу Светлана Ивановна аҕатыттан хаалбыт пластинкатын биһиэхэ библиотекаҕа үйэлэр тухары харайдыннар диэн бэлэхтээбитэ. Бу пластинкаҕа киирэ сылдьар Кэҕэ диэн ырыа уонна Тоҕо диэн ырыата. 1956 сыллаахха бу Мин ити бу пластинкалары үөрэтэ бэйэм үөрэтиэхпин баҕарабын. Хин уонча пластинка таххабыт эбит. Ол анны буоллаҕына Надежда Шепелева, Анастасия Лыткина, Лев Попов курдук биһиги ырыаһыттарбыт ырыалара киирбиттэр. Бу пластинка киирбитин кэнниттэн мин биирдиилээн дьоннортон ыйыталаһаммын, билсэммин, биһиэхэ библиотекабытыгар бу таһынан өссө түөрт пластинка киирдэ. Биһи библиотекабыт фондатыгар. Онон биһиги библиотекабыт фондатын дьэ бу пластинкалартан саҕалаан грамм пластинка көмүс фондатын тэрийиэхпитин баҕарабыт. Эһиги холобура ханнык баҕар ааҕааччы кэлэн истиэн сөп. Биһиги туохпу библиотекабытыгар уопсайа пластинкабы фондата 6 тыһыынча кэриҥэ. Ол сахалыы уонна нууччалары омуктары кытта аахтахха. Полный элбэх пластинкалаахпыт, онтукабытын буллаана бу чуолаан дьэ бу сахабыт сирин пластинкатын мунньуо эбит диэммит баҕа санаалаахпыт. Ити буолла техническэй өттө хайдах эбитий Сардана Васильевна? Ханнык проигрывательга буллаҕына бу урукку проигрывателлэринэн иһиллэр. Сеп урут бааллар этэ дьэ бile Россия гин диэн да. Хаһыс скоростаахтар этэ дибили арааһынай скоростаах ген аха. Ону билигин биһи хомуйуохпут үһү библиотекабытыгар дьэ радиола да баар түөт атахтаах. Проигрыватель да баар. Ол гынан тукаларбыт үлэлээбэккэ тураллар, ол гынан бар сотору кэминэн биһиги онтукаларбытын оҥоттороммут үлэлиир гыннахпытына биһиэхэ кэлэҥҥэ дьэ бу пластинкалары истэн ханньаныаххытын сөп. Уонна хаамай тугу интэриэһинэйэ диэн бу пластинкалар хаачыстыбалара атын эти дискалардааҕар, кассеталардааҕар быдан ордук эбит. Уһулуччу үчүгэй буоллаҕа дии. Да, уһулуччу үчүгэй эбит. Винил, винил хаачыстыбата ордук ол иһин билигин меломаннар ити носительга төннөн эрэллэр Оннук. диэхпин баҕарабын. Аха, Билигин билигин мода проигрыватель буолан эрэр. Да, да. Билигин проигрывателлэр атыыланар буоллулар. Эти МВД-га, ДНС-ка Аныгы уже бааллар. проигрыватель атыыланар буоллар. Аха. Ол буган бу, Онон бу үндүһүйэр дьоннор бааллар эбит. Аха, бу пластинкалар ол проигрывателлэргэ иһиллэллэр эбит эбит. Аха. Наһаа үчүгэй Онон дьоннук буоллаҕына. Аха, онон кимиэхэ эмит баҕар дьиэҕитигэр пластинкалар хараллаһатар буоллахтарына, биһиэхэ библиотекаҕа ылаҥҥыт, эһиги үйэлэргэ кинилэри биһи харайабыт уонна биһиги ааҕааччыларбытыгар таһааран иһитиннэрэбит. Онон эһигини күүтэбит. Үчүгэй баҕайы информация эбит. Онон бу пластинканы бэлэх ууммут Светлана Герасимовна Васильеваҕа өссө төгүл махтанабыт. Кини манна бу Zoom конференцияҕа киирэн олорор. Онон Светлана Герасимовна эйиэхэ улахан махтал. Сардана Васильевна бүттэ да информация? Бүттэ бааха. Кылгастык итинник. Ити интэриэһинэй баҕайы кырдьык ити винил пластинкаҕа билигин интэриэс дьэ сөргүтүллэн эрэр, эдэр да оҕолор интэриэһиргиир буоллулар. Холобур, ханнык эрэ кэмҥэ биһиги итиччэлээх баайы кыайан истибэт буола сылдьыбыппыт, тоҕо диэтэргин проигрыватель диэн суох буола сылдьыбыта. Билигин буоллаҕына баар эбит, дьоннор оннук онон үлүһүйэр дьоннор баар буоллулар. Уонна эдэр ыччат эмиэ интэриэһиргиир эбит. Тоҕо диэтэргин, кырдьык ити Сардана Васильевна эппитин курдук, звук бу дорҕоон хаачыстыбата олох хас эмэ төгүл үрдүк буолар эбит. Ол иһин онон сыаналанар музыканы таптааччыларга. Халгыы киэһэбитин халгыыбыт. Отун уопсайынан биһи бүгүн День народного единства диэн онон бүгүн икки тылынан барар мероприятиебыт. Онон баһаалыста баалаабыккытыгар көрдөһөбүн. С большим успехом прошли выступления Анны Егоровой в Москве в 1957 году на вечерах показа достижений якутской литературы и искусства. Анна Ивановна тогда исполнила свою легендарную партию, да, хрестоматийную партию Туяр Мако на сцене музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко. Давайте мы сейчас имеем возможность увидеть это своими глазами, потому что мы сейчас посмотрим отрывок из фильма «Повесть о земле якутской» из Фонда Национального центра аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия имени Жараева. Знакомя нас с другими деятелями искусства, с народной артисткой Егоровой, Якутия пела песни о мире. 11 тысяч километров от Якутска до Москвы. Если на самолете, меньше суток. Ну а на крыльях у песни сколько? Пусть не будет войн, пусть не льется кровь, пусть живет любовь, песни пусть звенят, пусть шумят поля и цветет земля. Рей над всей землей, клич войну долой, мы стоим за мир, миру мир, миру мир. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Спасибо большое, прямо как глоток, да, вот того времени. Анна Ивановна много времени отдавала своим ученикам. И вот, как сегодня уже отметили, одним из них является наша национальная гордость, народный артист России и Якутии, заслуженный артист РСФСР, обладатель ордена Республики Саха-Якутия «Полярная звезда» Иван Прокопьевич Степанов. Пожалуйста. Иван Прокопьевич, эйиэхэ тылы биэрэбин. Анна, Анна Ивановна туһунан цифровой, историческай цифровой даннайдар бүтүнүүтэ аалыннылар. Ол быһыытынан мин бэйэм өттүбүттэн Анна Ивановна туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. 1967 сыллаахха мин художественное училищены бүтэрэммин театрга, музыкально-драматическай театрга толорооччу худуоһунньук быһыытынан үлэҕэ киирбитим, ылыллыбытым. Дьонно ол сылдьаммын дьоннор ыллыыллар, артыыстар ыллыыллар, үөрүү-көтүү, ити кырдьаҕас артыыстар бары эдэрдэр. Онно арай биирдэ Дмитрий Федорович Орлов атыалланан дьарыгырар сылдьар кэмэ буолла. Ол воеводскай туохха канцелярия афишалары иҥин оҥоробут уонна декорациялары. Ол онно Дмитрий Федорович атыалла монологун аан иһитиннэрдэ. Онно Владимир Давыдович Ивановтаах бааллар. Лааһыр Лааһырович Сергучевтаах бааллар. Чабары элбэх киһи бар. Онно этэллэр, Дмитрий Федорович, бу уол куоластаах, ыллыыр ээ. Аны оҕонньор эттэр, хантан оҕонньор буолуо эдэр киһи. Күн сааһырыгар дьоннорун артыыс. Ону этэр, Ыллый, ыллаан иһитиннэрэр ээ диэт. Аны мин ыллым даҕаны туох даҕаны кыбыстыыта суох Сахам сирэ барахсаны ыллаатым, эй уухуньам ыллаатым. Ону олох кытааны бытыгына кэлэн маттан сыллаан ылла. Онтон арааһа Анна Ивановнаҕа эппитэ эппитэ дуу хайдах дуу ити худуоһунньук уол ыллыыр уол баар эбит диэтэ буолуо. Аны дьэ били Анна Ивановна арай оччолорго уже бастакы бастакы идэтийбит үрдүк үөрэхтээх режиссер, оперный режиссер. Онно Травиатыны туруора сылдьар, онно мин декорацияҕа Владимир Давыдовичтаахха кэргэнигэр Аннаҕа суруйарга көмөлөһөр. Дьол ону дөксүөттэ. Туохха музыкальный училище Свердловскайдааҕы Уральскай консерваторияттан прослушивание куоластары, эдэр куоластары истэр комиссия кэллэ диye. Эн бараҥҥын онно куоласкын иһитиннэр диэтэ. Онно оччолорго Василий Афанасьевич Босиков дириэктэрдиир объединение театр генеральный директора. Мин кини эппэккэбин эрэ күнүс бара хааллым. Бараммын тиийбитим арай дьэ кыдьык киһи бөҕөтө мустубут актовый залга училище Аны тиийэммин о Степанов пришел диэн буолла дьэ. Тугул диэн ара биир нуучча мээхинэ ачыкылаах проходка олорор эбит. Фортепиано бар, рояль турар эбит сыана онно биир нуучча эмээхсин эмиэ олорор. Ай мин киирдим даҕаны Маннык таалыбат иэҕэ диэн ыллаан доргутан киирэн бардым. Хорошо, хорошо диэтэ ол нуучча эмээхсинэ. Сыанаҕа таҕыстым. Оттон нууччалыы тыллыын диэн буолла. Туу да Кэтэхпин да тарбаммакка, муннубун да хастыбакка ыллаа киирэн бардым. Эй, ух, диэн. Ону арай фортепиано дьэ подбордуу сатаан кэбистэ. Нонна Геннадьевна Гомозова эбит уруккаттан саха талааннаах дьоннорун оҕолорун прослушивайдыырга онно комиссия состава кэлэр эбит. Аны дьэ арай маннык быыкаайык эмээхин таххан кэллэ. Энна наһаа эмээхин буолбатах. Ол 67 сыллаах. Полина Константиновна Розинская эбит. Оны тахтар Нонна Геннадьевна көҥүллээ мин көмөлөһүөм инньэ диэн. Онтон оказывается олох фортепиано олох хормуоска ооннь баяҥҥа оонньуур курдук оонньуур киһи эбит. Олору биэрдэ да мин танаайансым буолан ол мили санаабытым олох даҕаны аллар баайыттар эбиппин постановка инде суох мээнэ ыллым. Онно дьэ ол истэн дьэ а спасибо спасибо диэтэ ол Уухуньамы биир биир эрэ күппүлүөтэллэр. Тыый олор ылымаары куһаҕан баайы үөрүйүк буолла. Ээ, таах сибэ кэлэммин диэх курдук санаабыт. Онтон дьэ онно сүүсчэкэ киһи баар. Бары куоластаахтар мэһиттэхпэ туох да тип-тигинэстэ. Дьэ онно сүүмэрдээх сүүмэрдээх сүүсчэкэ киһиттэн баас куолас суох эбит. Конкуренция суох курдук Хаамай испииһэк мин аатым баар. Онно 18 киһини үс туур түмүгүнэн сүүмэрдээн ылбыттара. Анна Ивановна онно хас туур аайы кэлэр. Туур аайы дьэ кэлэн үлэтиттэн, дьиэтиттэн кэлэр быһыылаах онно кэлэр айын өҥүрүк куйаас. Ону ити четвертый маҕаһыын кэннигэр баар этэ училище. Онно кэлэн итини истэр. Тугу ол Зоя Васильевна Щелокованы кэлин мин учууталым, ырыа учууталым уонна Нонна Геннадьевнаны уруккаттан былыр-былыргаттан эдэр эрдэхтэриттэн билсэллэр эбит. Онон дьонно билсэн, это кэпсэтиһэн миин консерватория Ылабыт диэн это ылабыт диэбэтилэр консерватория баран аны биир прослушиваниены ааһыаххыт диэн биһи 18 киһи бардыбыт. Аржакова уулусса Министерство культуры самнахха былыргы масия баар этэ. Ол онно мустабыт, онтон мустан оҕолор бары грамотнай, оҕолор музыкальнай грамотаны билэллэр уонна бары республиканскай таһымнаах туох самодеятельностар. фестиваллары лауреаттары. Дьэ холобур онно 18 киһи барда, онтон үс киһитэ араас сыыйдылар, сааскыт улахан игин эбит элбэх диэн. Биир уолбут буолла, сааһын обуруок кыра буолан биэрдэ. Ол кими диэтэххитинэ ол ким драма мин народный артыыһа Василия Ону хаһа сааһа кыра уон эттэ ду хаһа баран Нук баар этэ дьарааһын диэ. Дьарааһын ону баран үөрэххин бүтэр инньэ диэн буолла. Онно кэлээр диэн. Антон ити драма артыыһа бэттээхэй улахан бөдөҥ драма артыыһа буолла. Онон оннук чарааһынайдарда онтун биһи үөрэнэн-үөрэнэн алта сыллаа үөрэхтэ биир подготовка бэлэмнэнии диэн буолла. Биэс курс 5 сыл буолла биэс курс диэн буолла. Онно биһи биһи буккуллан ыллаан хороо олорбут программа ыараатаан иһин туораан иһэллэр. Аны биһи бэйи буолан бүтэрэн кэлбиппит. Маргарита Куприянова диэн пачка кыыһа дирижер хоровик үөрэхтээх уонна оперна куоластаах кыыс биһини кытары икки дипломуна бүтэрэн кэлбитэ. Уонна Нина Сазонова диэн Өлөөкө, Орто Халыма Өлөөкөтө кыыс бүтэрэн кэлбит. Туох да бэттээхэй наһаа үчүгэй тиэмбирдээх куоластаах сопрано этэ. Үлэһит үлэһит. Уонна хоту дойду хоһуун уола Семен Николаевич Дьяконов бүтэрэн кэлбитэ. Уонна Тойбохой Куохуну уола Сунтаар Илья Кириллович Иевелеп бүтэрэн кэлбит биһиитини кытары. Дьэ онон биһи бэһиэ буолан кэлip кэлэммит манна нуучча театрыгар олорор музыкальный театр. Онно кэлэн дьэ биһи отчетнай отчетнай концерт ыллаатыбыт. Биэстии алталыы нууччалыы романстары иһин аарыйа иһин. Онтон дьэ оннук оройуоннарынан чугас сытар оройуоннар центрдары Намҥа таһаардылар. Мэҥэннэн тугуна Покровскайынан иһитилаабыт. Ол кэнниттэн дьүлэ умса түстүбүтэ. Оччолорго Юрий Николаевич Степанов диэн нуучча киһитэ туох да дьахайдаах энергичнай баайы дирижердаатибит. Да арай кэпсэтии турда дьон бу 77 сылга тугу Ньургун Боотуру туруорарга диэн. Дьэ онно бу биһи бары кытынныбыт. Биһи ол биэс киһи Анна Ивановна булан ыыталаабыт оҕолоро бары кытынныбыт. Мин Ньургун Боотурга киирдим. Маргарита Куприянова буоллаҕына Айыҥ Сур удаҕаҥҥа киирдэ. Семен Дьяконов буоллаҕына Сорук Боллурга киирдэ. Илья Иевелев буолла. Аньыы Дьурааста Түөнэ Моҕолго икки оруолга киирдэ. Ордо. Ол бэлэмнэниигэ Анна Ивановна главный консультанынан биһиэхэ сылдьыбыта. Ити туохха театрыгар биир хоско киэһэ мунньутулаан истэр уонна хайдах ыллыырга иһин сүбэ ама биэрэр. Главный консультант, главный музыкальный консультант диэн программара оннук суруллар быһыылаах. Ол үс састаабы бэлэмнээтилэр. Онно үс Ньургун Боотур баар. Урукку Ньургун Боотуртартан 57 ыллаахха ыллаабыт дьонтон Николай Николаевич Баскаров баар. Оччолорго олох форматыгар сылдьар, күн сааһыгар сылдьар киһи. Уонна оччолорго кыыс кыскыйдааны ыллаабыт Аксинья Кирилловна Адамова баар. Уонна дьэ кыыс кыскыйдааҥҥа Марина Константиновна Попова баар, эдьиий Марина. Дьэ уонна уот уһутаакыа абытайдаах туохтааны уот уһутаакы Матвей Матвеевич Лобанов баар этэ. Туох да сүрдээх улахан састааптаах, ол үс састаап. Онно Туйаарымалар диэн бааллар дьэ ол Туйаарыма Анна Егоровна ким Ильина. Анегина Егоровна первый нүөмэринэн киирдэ. Онтон ким этэй? Онтон Нина Созонова баар. Дөксү Туйаарыма умна быһыыта. Мария Евсеевна Николаева. Мария Евсеевна баар, Николаева. Ола эдэр эдэр. Онно, оннук составынан дьэ олох үтүн нуучча театры быкай аҕыйах баай миэстэлэ. Онно зритель олох баппаккайдан. Онон дьэ ол үс киэһэ ити нуучча театрын ыыбыччары зрители мунньан үлэлээбиппит, көрдөрбүппүт. Дьэ ол түмүгүнэн туохтар, музыковедтар Аиза Петровна Решетникова үрдээн үлэлээбитэ уруйбута быһыылаах. Уонна Зинаида Винокурова уруйбута быһыылаах. Онно били урукку былыр олох былыргы Новгородова Александр Новгородова эҥин саҕана или просто драма, музыкальный драма быһыытынан ыллаабыт артыыстар иһин бааллар. Олор олортон биирдэстэрэ аатырбыт уот уһутаакы Савин Виктор Афанасьевич баар этэ. Ол дьэ олох көтүппэккэ сылдьар. Ол үс састаабыллыырын бүтүүтүн олох просто ол активнайдык нуучча театра кэлэн истэр этэ. Ол Ньургун Боотурга буоллаҕына Николай Николаевич Баскаров уонна туох да дьахайдаах үчүгэй куоластаах бөдөҥ хадаҥ туох да төрөлкөй баай Ким Степанов Ким Никитич Степанов диэн тыҥа быра онно хирург быраас буолуо хирург статустаах Ол кэлэн Ньургун Боотур ыллаабыт. Туохтан аһаа үчүгэй куоластаах. Туохтан мааны этэ. Онон норуокка баар талааннар. Туохтан бэккэ ыллаабыта. Онон үс үс киһини үрүҥ уоланнар бу буоллаҕына эмиэ үрдээх үчүгэй үрүҥ уоланнар. Ол кэмҥэ оруобуна Семен Петрович оконечников бүтэрэн кэлбитэ биһиги консерваториябыты. Онон да сүрдээх улахан састааптаах, күүстээх. Оо, дьэ бу уот кыс кыйдааннар. Аксинья Кирилловна уонна Марина Константиновна олох тимири тимиргэ охсор курдук куоластаахтар этэ. Олох туохта дьахайда. Ечи тэйэккэлээн түһэннэр кыаналлары да бэрт туохта ытыы да ытыы. Туох да тыллары иһиллэрэ, дорҕоонноро, звуктара, залга көтөрө. Просто оҕо этэ. Ити составы үрдээҕинэ худуоһунньуктара, худуоһунньуктарбыт үчүгэйдэр. Владимир Давыдович Иванов, Афанасий Петрович Мунхала, ох да үрдээх. Аны онно Надежда Семеновна Шепелева баар, Анастасия Петровна Лыткина баар. Кэлэннэр куруутун олох биир даҕаны рядовой репетицияны көтүппэккэ онно кэлэн залга олороллор. Туох да үчүгэй баайа. Эппиэтинэс наһаа улахан онно били урукку биэс сэттэ сыллаахха олох били историческай триумфальный спектакль кыттыылаахтар бааллар. Николай Жолобцов эмиэ постоянно сылдьар Маркович. Да сүрэхтэри бэлэстэри үрдэ. Дьэ ол оннук биһи тахсыбыппыт, биһи көлүөнэ. Анна Ивановна ыыталаабыт көлүөнэ көлүөнэлэрэ. Итааттаталаабыт оҕолорун бары оперна куоластаахтар дьиҥнээх. Ону Савин Виктор Афанасьевич ахтыбыта интервью биэрбит этэ. Бу билиҥҥи оҕолор бары музыкальнай консерватория үөрэхтээхтэрэ олох чуо бааччы киһи хараар да көстөр, киһи кулгаар да иһиллэр диэн. Ол миэхэ симиэ бэйэм архыыппар баар. Инньэ диэбит оҕонньор. Онну оннук мээнэ оннук улахан киһиттэн хайхабылылар диэн дьол буолла. Онон кынаттанаҥҥын били эдэр киһи туох да муҥура суох, хасса суох кылайар элэйэр диэн билбэккэ үлэлээт үлэлээти. Эппит оҕолорум бары сүрдээх элбэх классическай операларга ыллаабыттара. Ол Юрий Николаевич Степанов диэн сүрдээх үлэһит дирижер кэлэн барбыта. Ол биһиэхэ кэлэн кини 10 сыл үлэлээн баран бүтэн барбыта хэптиэ. 10 сыл үлэлээн барбыта. Ол тугар 10 сыл устата кини 5-6 саха оператын, балетын тутан олорбута, как дирижер. Онно ону таһынан онтон дөксүт ордук нуучча классикатын арҕаа композитордарын айымньыларын тута. Ону таһынан кини дөксү ол Юрий Николаевич манна бор босхо симфоническай тугунан айымньыларына олохтоох композитордар айымньыларына фестиваллары тэрийэр этэ. Ырыаһыттары кытыннарар этэ. Үрдэ активная позициялаах киһи кэлэн барбыта. Оннук онто дьэ Анна Ивановна миэхэ олох туһата баһаам, ону наар кэтээн көрөр. Ону биирдэ миигин эттэ бэлэмнэнии кэмигэр били партияларбытын үөрэтэр кэммитигэр онно киниэхэ баран прослушивайданабыт онно ыҥырар киэһэ Ону мин биир киэһэ миэхэ икки оруолу уот уһуттаах кини биэрбит уонна Ньургун Боотуру биэрбитэ. Ону мин хоруйан туохтаатым уот уһутаа кытта хаалаатым. Кырдьык дэлбэритэ баран сүрдээх үчүгэй удобный баҕайы партия. Сүрдээх үчүгэй. Ону лаахпар ааны бааны маннык ньиппан икки тыһына тастаах баҕайы саайда уонна А, вот видите, такого вот ставки в истории Нюргумбатура не было, не было, не было. Рүтүрдері не деді. Тоқты мен наға бердім. Ол гынан барам, сақала, сақалы кирем бар. Ол гынан барам, Ванян, хайдан деген Нюргумбатур ылдықтақы. Не деді. Анан меңін де алқан тұрар. Олақ просто Ньургун Боотуру кини миэхэ олох алгыһын тиэрдибит ыччата буолар. Ол куруутун маннык кыдьаас буолбатах этим. Хаһан эрэ эмиэ эдэр өрө көрбүтэ кэлэн баран сытыы буолла. Үс постановка аллаан кэллим. Онон ол Анна Ивановна этиитин толороммун. Уонна Суорун Омоллоох Дмитрий Куананович наһаа чугас сыһыаннаах этэ. Онно Онон ити миэхэ олохпор барыта үчүгэй дьоннор көрсөллөр уонна алгыс тылларын кыйдьаастар олох талааннаах дьоннор. Анна Ивановна улуу ырыаһыт, ону норуот барыта билэр, ити миниэ аайы Николай Егорович үчүгэй баатык кэпсээтэ земля. Онно иккиһинэн буолла сахалартан дьахтар идэтийбит профессиональнай оперный режиссер буолар. Ол оннук, ол туох түлү буолтун үлэлээн. Ону ол кини барахсан ол Анна Ивановна бу бу театр опера балета буоларын эрдэ олох курдаттыы көрөн билэ эрдэ почватын оҥордоҕо дии. Киһи барыта үчүгэй маһы хатын буоллун, харыйа буоллун, бастаан буорун иҥин буккуйан тэккийэн хара буордаах кумахтаан оҥорон олордобут буолбат да. Син эмиэ оннук курдук олох тыа оҕолорун мунньан ити ыыталаан элбэхтэн сиидэлэнэн аҕайаа бүтэрэн кэлэн баран достойно ыллаан кэллэхпит дии. Онон ити Анна Ивановнаҕа Оннук. Олох туох да сүҥкэн махталбын биллэрэбин мин. Итиннэ Земфира Макаровна истэн олорор буолуохтаах. Онно аҥаардас ити уолбаҕа сылдьан иһин да олундар уолбата эдэр ааспыттан ыллыыбын. Сардаала артыын ыллыыбын да бастаан. Эрдэли чаҕылыйар эйэ күнэ сир айы сахам сирэ бабайар сардаалах артыгы Чэйиҥэрэ киһин тумар, дьикти бай кырай бытын, Өлүөнэ балыгын этиллэр, үлэнэн атырдың. Бырыалы уолбаҕа Анна Ивановна үбүлүөйүгэр Земфира Макаровналаах миин илдьэ барбыттар. Онно Аллаһыппар уолба кулуубун сыатыттан Земфира Макаровна эппитэ. Бу мин ийэм үлэҕэ үлэҕэ гимни айбыт эбит. Ону билбэт эбиппин диэн эппит. Бу Уйбаан Боргуоппайын сылдыырыгар Үлэҕин аллаах, олоххон аллаах, үлэни үлэҕэ күүркэтэр гимн эбит, гимн эбит диэн эппитин наһаа үөрэ истибит. Тэһи кирдик. Кылгас Иван кэпсээн. Прокопьевич Кэпсээтэхпинэ махтал. олох төһөнү баҕара кэпсиэм этэ. Уонна Төһө баҕарар уһугуннарар истиэххэ сөп. миигин кини аата хайдара Анна Ивановна аҥаардас аата да уһугуннарар миигин. Олох өйбөр атын үчүгэй баайы творческай өйдөр киирэн кэлэллэр. Аттар баар курдук куруутун миигин көрөр истэр этэ. Үрдээн бүөбэйдэһэр ситиһиилэрбинэн наһаа үөрэр этэ. Итигирдик. Махтанабын ыҥырбыккытыгар. Иван Прокопьевич Уонна махтал. сомоҕолоһуу күнүнэн эҕэрдэлиибин. Улахан бырааһынньык буолла бу. Сөп. Дьэ бары доруобай буолуохайын. Иван Прокопьевич эмиэ доруобай буол, эмиэ маннык кэлэн кэпсиир буол, эн диэн буоллаҕын история, хаама сылдьар история. Бу билиҥҥи күҥҥэ дьиҥинэн бу маннык Кимтэн Александра Новгородоваттан хаҥалаан ол эһэм землящик этэ, Чиамайкы. Чиамайкы дии, Тэрийээччилэр Хара мая харатыгар. Тэрийээччилэр библиотека үлэһиттэрэ ини учуоттуохтара уонна кырдьык даҕаны холобура бу биһи билигин итинэн туһанан хаалыахтаахпыт. Бу Zoom конференция диэн эмиэ олох атын жанр. Эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Хаама сылдьар кэмигэр туһанан хаалыахтаахпыт. Вот, аха, хаама сылдьар история буолаҕынан. Онон өссө даҕаны киирэр буолар, уонна наһаа интэриэһинэйдик кэпсээтин, киһи истэн олоруох курдук, хайда эрэ барыта киһи хараҕар көстөр дибит да видео курдук. Үчү образнай баҕайытык кэпсээт. Образнай баҕайытык кэпсиигин артыыс киһи буоларын быһыытынан. Онон махтал Иван Прокопьевич эйиэхэ. Ону эмиэ доруобай буол, үчүгэй баҕайытык сырыт. Онтон өссө салгыы иһин бир олорон истиэххин сөп. Тахсан барбатын да буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Билигин буоллаҕына биһиги биир Саха театрын историятын биир саамай баар-суох харайааччыбыт. Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз уонна Российскай Федерация государственнай бириэмийэлэрин лауреаттара биһиги тапталлаах артыыспыт Ефим Николаевич Степанов биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһар. Кини сүрдээх элбэҕи билигин кэпсии-ипсии бэлэмнэнэ олорор буолуохтаах. Анна Ивановна Егорова туһунан элбэх буолла эйиэхэ информация. Онон баһаалыста биһини кытта үллэстэргэр көрдөһөбүт Ефим Николаевич. Истэбит. Аҕам иһиллэр да. Иһиллэр аха. Сөп. Анна Ивановна кэнники бэйэтэ ыллаабат уонна операҕа улахан үлэлээх буолан баран Саха театрыгар музыкальнай чааһын сэбиэдиссэйэ буолан испиктээкиллэри музыканан оформи гынарга үлэлээбитэ. Биһиги үөрэҕи бүтэрэн кэллэхпитинэ, кэллэхпит саҕана итиһэттэн сыллар бастакы аҥардара. Онно Анна Ивановна номнуо уже Саха театрыгар испиктээкиллэри музыкальнай өттүн оформи гынан онно үлэлии сылдьар кэмэ этэ. Уонна биһиэхэ элбэхтик испиктээкиллэргэ наада буоллаҕына умнуллубут былыргы сахалыы ырыалары үөрэтэр этэ. Уонна мин вообще Анна Ивановна бэйэм батыһа сылдьаммын наар ону-маны былыргыны ыйыталаһар этим. Ону ол кини миигин хороҕор ити оччотооҕу урут Туймаада диэн ааттаах этэ, билигин Дьокуускайга биир улахан биллэр продовольственнай маҕаһыыммыт театртан чугас. Ол утары эмиэ культура, искусство үлэһиттэрэ олорбут улахан дьиэлэрэ баар, билигин да турар, дьон олорор. Кини онно олорор этэ. Онно миигин бэйэтин кытта илдьэ баран дьиэтигэр бар илдьэ барар этэ. Иккитэ хаста бараммын киниэхэ чэйдээбитим. Ону өйдүүбүн уонна ыйыталаһар этим куруук. Хороҕор били аһары бараммын ол-бу тыаҕа оннук кыра да сылдьан оннук-маннык били истэр диэххэ сөп эбитэ буолуо улахан сонун да буолбатар кэпсиэ кэп дьон айах кэпсээнин эмиэ ыйытар этим ити кырдьык дуо диэммин. Ону ол. Оо дьэ ол ол бу кэпсээн элбэх буолуо, ону барытын итэҕэйдэххитинэ оҕолор буорайыаххыт диир этэ миигин. А так, конечно, мин кими ыйыппытым. Амма мэһиттэн төрүттээх мин саха күөрэгэйэ диэн аат иҥмит били Кэтириинэни Захарованы ыйытар этим. Екатерина Афанасьевнаны. Оо дьэ чахчы туох этэ диир. Лаппа улахан ырыаһыт үөскээн кэлэн барбыта диэн кэпсиир этэ. Отум уонна миэхэ наар куруук кыра эрдэхпинэ ол үһү-дамах ол туох диэххэ сөбүй испилиэтинэй диэбит курдук кэпсээннэри истэр этим наар Анна Ивановнаны кытта Анна Ивановна Екатерина Захаровалыын арийсэллэр үһү диэн истэр этим диэн бэйэтиттэн ол диэкигэ чэйдии олороммун ыйытабын буолла иккиэйэҕин олорон Чэ, дьэ тугу баҕарар диэхтэрэ, ону олох истимэн око диир этэ миигин. Истимэ, туох Катя балыбай баҕайы этэ диир. Ону сороҕор мөҕөр этим диир. Сороҕор эҥин ол эдэр ордук эдэр сылдьаннар буоллаҕа буолуо, били Катерина бэйэтэ туох баҕайы үһү. Били эмиэ матыып игин айар мелодиялары айар. Ол сылдьан эмискэ Утуйа сытан хорус гына олоро түһэрүү даҕаны күннүккэ сүүрэр поэт Күннүк Урастыырапка Матыып буллум онно манна бу сүһүөҕэр бу кээмэйигэр сөп түбэһиннэрэн ырыата суруй диэн хоһоонно суруй диэн Уонна ойон турда даҕаны наар соммун дуу, бэргэһэбин дуу кэтэн барбыт буолар, онто мөҕөр буоллаҕым. Аана. Катя эрэйдээх оччолорго даҕаны оттон туол үчүгэй киһи ордук аныр таҥастаах аптаах буолуой. Аанаҥ буоллаҕына эдэр эрдэҕиттэн бэйэтэ төрдүттэн даҕаны били кыахтаах ыал оҕото. Ол иһин били таҥаһа аба киһилии үчүгэй таҥастаах аптаах эбитэ буолуо. Ити уонна биирдэ тугу өйдүүбүн, ити хас сааһы туолбута эбитэ буолла, ити Саха театрыгар буолбута. Вообще ыллыырын истибэт этим. Ону көрдөстүлэр. Зрительнэй залтан тиийэ хаһыытастылар. Анна Ивановна биир ырыата ыллаа диэтилэр. Ону дьэ оттон мин биһи артыыстар буоллахпыт, онон сүрү киһи хайдах смущайся гынарын, киһи хайдах хайдары удобнай уһуохтук чувствуйдаата хайдах буоларын көрөбүт буолан наһаа ыксаата, наһаа хайдары тиритэ быһыытыйда, ити ыанаҕа таххан туран, ону чэ биирдэ ыллыым диэтэ. Уонна ити күөгэйэр күннэрин ыллаабыта, көмүстээх күннэрин. Вот онон ити чахчы эт бэйэтин куолаһынан бэйэтэ утары дьон иннигэр туран ыллаабытын мин көрбүтүнэн көрбүтүм. Ата записьтары көрөр, былыргы киинэ сурунааллары иҥин көрөр одну, оттон дьиҥнээхтик бэйэтин ыллыырын көрөн көрөр диэн олох туһунан дьыала. Ити уонна сүрдээх судургу этэ, сөбүлээбэтэҕинэ конкретно этэрин сөбүлүүр этэ. Тугу өйдөөбөтөҕүнэ эҥин кэм аҕаастаах кырдьаҕас киһи быһыытынан буойар иһин этэ. Ону өйдүүбүн уонна ханна эмэ үчүгэйи көрдөҕүнэ, хайа эрэ испиктээкилгэ интэриэһинэйи көрдөҕүнэ наһаа үөрэр, наһаа сөҕөр этэ, үчүгэй таҕыстаҕына, үчүгэй оҥоһугун. Вот. Ордук күнү сахалыы испиктээкиллэргэ эҥин наһаа табыллан уонна сөбүлээн таттаран туран үлэлиир этэ, били музыка өттүнэн даҕаны, тыас-уус өттүнэн көмөлөһөр этэ үлэлииригэр. Атын Аанаҥ ити мин билэбин, Анна Ивановна бэйэтэ даҕаны драмаҕа эдэр эрдэҕинэ Сайсары драмаҕа Кэчи кыыс оруолун оонньоон Оччолортон били ырыалаах оруолларга эҥин кыра кыра оруолларга эҥин киирэн оонньотулаабыт буолан били драмалары драматическай испитээкили аһары өйдүүр уонна сөбүлүүр этэ. Дьэ онно оттон бүтэһигэр этэрим диэн кырдьаҕас аатырбыт киһини ырыаһыты ити көрөн хаалбыппыттан уонна кэпсэтэ аҕыйахта кэпсэппиппиттэн үөрэбин. Уонна түн оҕолорго мин бэйэм даҕаны отутус үөрэҕим дьыла оҕолору үөрэтэбин, онон ити оҕолорго эҥин иэйдэхпинэ, санаам кэллэҕинэ туохтан эмэ таттаран эмиэ Аана Ивановна туһунан эмиэ кэпсээччибин. Холобур, драматическай артыыс буолуохтаах да оҕолор буоллаллар син биир театрга таптал, үлэҕэ дьул таптал хайаан да баар буолуохтаах. Оннооҕор мин оннук улахан ырыаһыты, опернай ырыаһыты оннук үлэлиирин көрөн билэбин диэн эмиэ куруук оҕолорго кэпсээччибин. Тэтигирдик кини аата куруук баар буоллун диибин, куруук ырыттын уонна ырыаларын иҥин элбэхтик ыыталлара эбитэ буоллар Биһи туохтуо этибит, истэ сылдьыа этибит. Конечно, күн аайы истэ ырыаһыт ыллыыр элбэх, аны билигин ырыа ырыа хараактара, ырыа матыыба эҥин барыта уларыйда. Оннук. Оттон былыргылыы дьиэрэтэн ыллыыр, ааны анны куту дьиэрэтэр инник үчүгэй, инник айылҕа куолаһа чахчы эриэккэй. Сөп, махтал. Ефим Николаевич, махтал буоллун эйиэхэ улахан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна ити ахтыыгынан үллэстибиккэр. Онтон ити музыка туһунан этэр буоллахха, ити Сардана Васильевна салайар отдела салаата ити эн эппиккин, эн баҕа санааҕын учуоттуура буолуо дии саныыбын. Кинилэр билигин пластинканан дьарыктанан эрэллэр, онон ити Сен хайдах эрэ ити урукку ырыаны истиэн баҕарар дьоннорго анаан хайдах эрэ туох эрэ канал холобур кинилэр арыйыахтарын сөп эбитэ буолуо дии саныыбын бу билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ. Уопсайынан бу саха радиотын историятын ылар буоллахха, бу саха радиотыгар көһөр буоллахха, кини радио фондатыгар биһиги туох баар саамай баай историябыт саамай баай баайа диэххэ сөп да. Биһиги артыыстарбыт тыыннаах куоластара барыта харалла сытар. Ол драма артыыстар да буоллуннар, опера артыыстара да буоллуннар, ырыаһыттар да буоллун. Онно олох улахан сөҕүмэр баай сытар. Онно холобур Анна Ивановна эмиэ куолаһа, тыыннаах куолаһа эмиэ баар. Уопсайынан быраадыйалар бу өттүгэр наһаа элбэх үлэни ыыппыттара араас сылларга. Онон буолна билигин бу НВК Саха радиотын үлэһитэ, редактора, журналист, мин биир идэлээҕим Альбина Тарабукина бэлэмнээбит бу билигин фондаҕа сытар бу кини хастаһыллааҕыта оҥорбут запиһын билигин истиэхэйин. Сардана Васильевна, холбуугун да? Анечка. Павел. Үтүө тылынан радиоциклы саҕалыыбыт. Режиссер Анна Пудова, редактор Альбина Тарабукина. Макар Хара хоһоонноро ырыа буоларга ананан айыллыбыт курдуктара. Кини сэрии кэмигэр айбыт тоҕуһун хоһоонуттан отута Кыымҥа бэчээттэммитэ. Үксүлэрэ ырыа буолан көччүйэ көппүттэрэ. Маныаха кини тапталлаах доҕоро, оччолорго театр солиһынан үлэлии сылдьар Анна Егорова улахан тирэх буолбута, кини үгүс ырыаларын толорбута. Кэлин Анна Егорова өссө опера режиссерун быһыытынан дэгиттэр талаана арыллыбыта. Оттон ол сылларга бу икки таптаар сүрэхтэр бииргэ айан таһаарбыт дьикти айымньыларын, ырыаларын оччотооҕу дьон-сэргэ чугастык ылыммыта, поэт уонна ырыаһыт чаҕылхай талаанын биһирии көрсүбүтэ. Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Феврония Алексеевна Баишева уонна народнай поэт Василий Сивцев бу тыллары бигэргэтэллэр. Дьон бөҕө санаатын көтөхпүт сэрии бара турдаҕына, дьэ Марс Николаевич барыларыгар тыаҕа уотпускаҕа бардаххытына хаҥа ырыаны истибиккитин барытын үөрэтэн кэлиҥ диэн. Уонна буоллаҕына бу поэттар хоһооннорун ааҕыҥҥыт ол тылларыгар сөбүлээбит тылгытыгар мелодията иҥ диэн. Онон чисто бары ити Анна Ивановна, Екатерина Захаровна буолан хаалбыттар, Тарас Павлович. Ону ол конечно, Марс Николаевич нуотаҕа түһэрэр уонна обработкалыыр буоллаҕа дии. Онон үксүн ол бириэмэҕэ Жирков музыката диэн барар буоллаҕа. Онон Анна Ивановна баһаам ырыаны суруйбут эбит. Онон туойда мелодиялар наһаа ис киирбэхтэр, үчүгэй баҕайы наһаа сөп түбэһэр ис хоһоонугар этэ. Мин наһаа үлээн истэр этим. Дьоннор ону истэн олорон дьахталлар иҥэ хайтар уйадыйар буолаллара. Анна Ивановна толорооччу эрэ буолбатах, элбэх ырыаны айан, ыллатан, дьон норуот ыллаан, наһаа үчүгэй мелодиялары айар эбит. Суолтата туох да наһаа улахан, уһулуччулаах киһи. Ити саха искусствота сайдыытыгар биир улахан олугу укпут киһинэн буолар. Ордо аны бэйэтин биир ырыатыгар, хара тыллар ырыатыгар баар этэ «Эн хоһоон суруйуоҥ, мин ыллыам» диэн тыллардаах ырыатын элбэхтик ыллыыр этэ. Мин ону иһиттэхпинэ, ол кырдьык табыллыбыт даҕаны дьоннор эбит бу дьиэ кэргэнниилэр эбит дии саныыр этим. Ити кырдьык сэдэх, кырдьык дьоллоох этэ ити өттүнэн Макар Иванович. Макар Иванович оччотооҕу кэмҥэ эмиэ биир бэйэтин кэмин чаҕылхай бэйэтин миэстэтин литератураҕа булбут улахан поэт, лирик, ырыаһыт поэт этэ. Макар Хара тылларыгар Маар Жирков матыыбыгар «Ийэ ырыата» Анна Егорова толорор. Тапталым көмүһүм Ыллыбын эйигин биэбэйдии Түннүкпүн аспытым сиринем Түннэҕи салгына бэрдин дии, бэрдин дии. Ититиги бирди тыалырар, Ийэ сирбигэр Бу курдук улахан тапталтан саҕыллан тахсыбыт истиҥ иэйии биир тыыҥҥа, биир тэтимҥэ тиһиллэн дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппута. Сэрии усталаах туоратын тухары фронтовик поэт, суруналыыс айар үлэтин тэҥҥэ илдьэ сылдьан, дьон билиниитин ылбыта, норуоту кыайыы тула түмпүтэ. Бу туһунан Саха радиотын көмүс фондатыгар кини доҕоро Анна Егорова сүүрбэччэ сыллааҕыта бэйэтэ кэпсээбит түгэниттэн истэн ааһыаҕыҥ. Сэрии сылдьан күн аайы кэриэтэ поэмаларын бары журналист быһыытынан, поэт быһыытынан курдун катахаллар этэ. Кини тылбаастаабыт ырыалара наһаа үчүгэй буолаллар этэ. Ол иһин ырыаһыттар, театр ырыаһыттар чисто бары кинигэ тылбаастаталлар этэ. Макар Иванович Киһи быһыытынан сүрдээх ыраас тас көрүҥүнэн сүрдээх красивай, сүрдээх үчүгэй киһи этэ. Ол дьүһүнүн көрдүк кини ис содержаниета, ис туга эмиэ оннук этэ. Киһи быһыытынан үрдээх үчүгэй майгыннаах, үрдээх үлэһит, уонна сүрдээх грамотнай, сүрдээх юридированнай, сүрдээх начитаннай. Вообще киһи үтүөтэ, киһи үчүгэйэ барыта түмсүбүт киһитэ этэ. Дьэ итинник кэрэ киһини таптаан Анна Ивановна Егорова кэргэнэ улаханнык ыалдьан кыайан саҥарбат да буолбутун кэннэ олохтон барыар диэри дьоһуннаахтык бүөбэйдээбитэ, өрүү аттыгар буолбута. Чахчы бэйэ-бэйэни өйдөһөн, өйөһөн, биирдэ кэлэн ааһар олохторугар сирдээҕи дьолу билбиттэрэ. Василий Сивцев салгыы кэпсиир. Дьиэлэригэр бэйэлэрэ үрдээх ытыктабыллаах, наһаа үчүгэй, ханнык хоһооно бөөлүүн түүн ардыгар хоруйар эбит этэ. Кыаллыбатаҕын иһин ону кэпсээтэҕин үрдээҕин күөдьүйэрэ Анна Ивановна күөдьүйэрэ, үөрэрэ, сэргэхсийэрэ. Кинилэр онно хайдах эрэ кыттыһан бииргэ хоруйар курдук айар куттарын иккиэн холбоон үлэлиир дьон эбит этэ уопсайынан. Бэйэлэригэр сүр сөпкө айылҕа тиксииннэрбит буллартаан биэрбит дьонноро быһыылаахтар. Ол түмүгэр биһиги итинник үчүгэй ырыаһыты, үчүгэй поэты билэн аастахпыт. Ол биһиги саха норуота дьолбутугар диэххэ наада. Биһиги кинилэри хайаларын даҕаны иккиэннэрин бииргэ ахтан санаан аһабыт. Дьолбор мин эйигин кытары биир кэмҥэ түбэһэ төрөөбүт эбиппин. Уонунан сыл бииргэ айаннаан этэҥҥэ дьикти бу күннэргэ тиийбиппин. Иккиэн да ырыаҕа-тойукка ылларбыт дууһабыт дьулуура биир этэ. Ол буолта биһиги үйэлээх тапталбыт түөрэҥнээн көрбөтөх төрүтэ. Ханнык да силлиэттэн ол ырыа ымыылаах түөрэхпит түҥнэри түспэтэх, тапталбыт биһиэнэ мэлдьитин биир тыыннаах, кэргэн кэс тылларын кэспэтэх. Эбээ диир, эһээ диир сиэнчээммит саҥата хайдахтаах миигэстик иһиллэр, олохпут, эрэлбит, үөрүүбүт барыта иһирэх бу тылга этиллэр. Дьолбор мин эйигин кытары биир кэмҥэ түбэһэ төрөөбүт эбиппин, уонунан сыл бииргэ айаннаан этэҥҥэ дьикти бу күннэргэ тиийбиппин. Дьиҥэр, бу курдук икки сүрэх биир тэҥҥэ тэбэн иэйиилээх айымньы буолан айыллан тахсыыта бэрт сэдэх көстүү. Дьиҥнээхтик өйдөһөр, таптаһар эрэ сүрэхтэр маннык иэйиини биэбэйдээн эрдэхтэрэ. Фронтовик поэт, буойун-суруналыыс Макар Хара уонна уһулуччулаах ырыаһыт, саха вокальнай искусствотын, оператын саҥа таһымҥа таһаарбыт Анна Егорова үйэлээх тапталларын туоһута, бииргэ айан таһаарбыт айымньыларын муҥутуур чыпчаала, сүрэхтэрин чопчута, соҕотох күндү бүөбэйдэрэ, кыыстара Земфира. Бүрүөнү ыстыыкка солбуйан Суруналыыс буойуттар Махтал буоллун, үчүгэй баҕайы зарисовканы көрдүбүт. Биһиги ити радио фондатыттан дьиҥинэн ити звуга буолла дорҕооно да тыла уһуллубутун ити Сардана Васильевна бэйэтэ ити хаартысканан таҥан, киэргэтэн, ситэрэн биэрбитэ наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Онон буоллаҕына биһи радио тематын таарый Таарыйдыбыт, ону бу өр сылларга радиоҕа үлэлээбит, музыкальный салон диэн умнуллубат биэриини оҥоро сылдьыбыт, айбыт-туппут Индигирскэй Владимир Петрович Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданская доблесть знак кавалера, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Абый улууһун бочуоттаах олохтооҕо Индигирскэй Владимир Петровичка тылла биэриэҕэ. Владимир Петрович. Добрый вечер, уважаемые ценители, поклонники творчества выдающейся певицы Якутии Анны Ивановны Егоровой. Добрый вечер, добрый вечер, всех с праздником. Ну чего греха таить, дорогие наши ценители, поклонники творчества певицы. Все мы с детства были воспитаны на каких-то образах. Пусть это будет кино, например, вспомним фильм «Цирк», «Весна», да, или там «Веселые ребята», Любовь Орлова. И, конечно, даже когда мы стали уже студентами, уже более такие организованными, мы никак не могли найти материалы, что там дальше было после фильма, как это ее жизнь продолжилась, почему ничего, никто ничего не писал, и мы так и до сих пор как-то мало узнаем это, об этом информации. И мне тоже такое ощущение, что про нашу выдающуюся режиссер, режиссера, певицу не так досконально мы не раскрыли еще до сих пор. И поэтому я очень благодарю Сардану Васильевну, инициатора этой, этой сегодняшней встречи, что наконец пришло то время, что это как раз начинается именно с библиотеки, где кладезь наших знаний. И вот такой инициативный человек, Сардана Васильевна, сегодня начинает ворошить вот этих имена, биографии этих выдающихся людей. В прошлый раз мы говорили о жизни творчества первого эстрадного певца Льва Попова. Тоже никакого материала, собственно, не было. Но мы узнали очень много через именно наши встречи. Только что мы прослушали замечательный рассказ, судьбу и даже, скажем, семейную жизнь Анны Ивановны Егоровой. И сегодня как раз мы хотим, должен я хочу сказать, что это были оба земляки из Татинского Луса, Макар Иванович. И это были действительно советские наши талантливые якутские люди. Ведь она была замужем за, за фронтовика, замечательного поэта Макара Хара. Это не просто самодеятельный поэт, товарищи, это выпускник Московского института журналистики имени Правда. Вы представляете, в то время это не каждому было так уготована такая честь. В 1936 году в сталинской репрессии вышла его книга. Это тоже очень много говорит. Он переводил таких известных произведений, как Маяковского, Твардовского, Михалкова. Не каждому ведь дано переводить таких замечательных произведений великих писателей Советского Союза. И, конечно, я вообще не удивляюсь, что в такой благородной семье должна была родиться такая замечательная дочь, ставшая заслуженным врачом Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. И как ее назвали? Наверное, это единственное имя в Якутии Земфира. Видимо, после постановки ее же мамы, которую поставила на сцене Якутского театра оперу Сергея Рахманинова «Олег». Тут уже много сказали многие наши уважаемые люди, Лира Львовна, Николай Егорович, Сардана Васильевна, Иван Прокопьевич, Иван Ефим Николаевич, Альбина Тарабукина. Ну вот, я хотел бы сказать о том, что, конечно, мы должны сказать, что главной вехой артистической жизни Анны Егоровой определяется прежде всего ролями в операх родного музыкального театра, с которым неразрывно была связана ее жизнь. Вот сказали, что она была режиссером, но этого мало, чтобы быть режиссером. Это говорит о том, что это был высокообразованный, дисциплинированный, очень инициативный человек. Ведь в советское время не могли простого певца делать режиссером. Это ведь надо аккумулировать людей разной индивидуальности, разных характеров. Тем более только что классическое искусство только-только поднималось на ноги. И поэтому уверяю вас, что я чувствую, что Анна Ивановна обладала действительно высокоорганизованным талантом, была очень начитана и дисциплинирована. Она была, кроме того, что режиссером, была солисткой Якутского драмтеатра. И, будучи оперной певицей, она спела самая первая исполнительница Туяра Мако. То есть от нее зависело вообще быть или не быть этому произведению на сцене нашего национальной оперы. Конечно, очень большое значение это имеет от первого исполнителя. От нее решала судьба Марка Жиркова, быть ему композитором или не быть. То есть насколько надо было быть ответственным, чтобы выступать вот с такими главным образом. А потом Харамато, «Цветок севера», Грант Григорян, всего боялся, приехал из Армении, с Московской консерватории выпускник, тоже боялся же, как ему это, как поставить-то вот эту оперетту-то. И он поставил это благодаря Анне Ивановне Егоровой. Она сама же потом исполняла Харамато, которая очень полюбилась всем нашим зрителям. И теперь мы все мы знаем, и благодаря чему мы очень близко соприкоснулись с ее творчеством, это то, что она была камерной певицей, еще плюс к этому мелодистской Якутии. Голос ее действительно нельзя спутать ни с какой певцом и певицей. А какие у нее были золотые подруги? Это после приезда в Московскую консерваторию Полина Розинская, пианистка, аккомпанировала всему театру. И вот она была ближайшей подругой ее. А Феврония Байшева. Возможно, какие большие личности были, она была знакома. Но бог с ними, с этими подружками. Следовательно, если она работала режиссером театра, значит, она была знакома с дирижером Ратнером, вы должны помнить, самим Марком Жирковым, потому что вот так они друг с другом разговаривали, наверное, обсуждали, Грантом Григоряна. То есть она была аккумулятор всех вот этих выдающихся наших личностей. Вот, Катерина, действительно, я проработал на ВНК Саха 20 лет, и через мои уши прошли очень много разных записей. И очень многие радиослушатели просили, чтобы как можно чаще звучали записи Анны Ивановны Егоровой. И это действительно так, и потому что я сам с детства любил этот неповторимый ее тембр голоса. Но я хочу рассказать, вот однажды я пришел на работу в 9 утра, и возле двери стояла женщина. Она была с тросточкой. Тогда я еще, конечно, не мог подумать, что это могла быть Анна Ивановна. И она вот стояла, я открываю дверь, она заходит такая, говорит, где Вера Петровна? Таким голосом, таким низким. Я говорю, Вера Петровна, может, задерживается, может, она была вчера в командировке и так далее, но начал разговаривать и успокаивать. Но так как она в силу своей дисциплинированности, советской закалки, конечно, видимо, услышала брак какой-нибудь, может быть, в радиоэфире. Вот она пришла. Ой, Владимир Петрович, у вас звук почему-то пропал. Да? А у меня говорит... Я бы хотела спросить других участников, у всех звук, да, проблемы или только это у меня? Нет, слышно нормально. Слышно, слышно, нормально. Хорошо. Ага. Хорошо. Ну, таким образом, я, вот и, да, и она вот разговорились, мы потом стали с ней очень хорошо знакомы. Я, конечно, боготворил ее, и однажды даже попросилась поехать с нами в Намцы, потому что ее типа телезрители, телезрители, слушатели до сих пор просят ее, чтобы она выступила в Намцах. И мы ее повезли в Намцах, отдали одно отделение концерта. И она была очень счастлива этим. Ну что можно сказать, какие выводы про Анну Ивановну Егорову после сказанного? Что она действительно является одним из ярких представителей советской, прогрессивно настроенной интеллигенции. Сегодня она предстает перед нами как деятельный созидатель. Она действительно была сильной творческой личностью, мастером, преданным своему делу. Она осознавала величие музыкального искусства, ее колоссальную нравственную силу воздействия. Она прекрасно понимала природу общественных отношений и, видимо, поэтому была, кроме этого, депутатом Верховного Совета ЯССР второго созыва, вы должны об этом помнить. Я думаю, что это было не случайно, потому что финансово надо было поддерживать, наверное, в тот период наш дорогой музыкальный театр. А ведь тогда ставились большие оперы, Травиата, Верди, Евгения Онегин. На это все требовались деньги. Сегодня, слушая ее запись, мы восхитились ее стилем камерного пения, который отличался благородством, гибкостью, что требует данный жанр. Вот я заметил, что ее голос и сегодня способен даже через эфир держать слушателей в плену своих сдержанных эмоций. Ну, хочу одним словом сказать, что для Анны Ивановны это был созидательный советский период, в котором прошла, ведь она родилась в 1915 году. Ну, 2 года ребенок, конечно, ничего не может осознать, но после 3, когда уже у нас советская власть уже была в своих правах, и вся жизнь прошла в советское время, конечно, на редкость благоприятствовала раскрытию разнообразных граней ее таланта. Действительно, она была разносторонне талантлива. И сегодня, слушая ее произведения, ее песни, ее исполнение Анны Егоровой, и наша сегодняшняя с вами встреча свидетельство нашего уважения к ее цельной натуре и созидательной жизни замечательного деятеля якутской музыкальной культуры. Спасибо вам за внимание. Вам спасибо, Владимир Петрович, за то, что вы сегодня посетили наш эфир, погостили и так хорошо, интересно, обстоятельно рассказали и внесли свои особенные ваши краски в этот портрет, конечно же, нашей великой певицы, удивительного человека. Наш вечер воспоминаний продолжается, и я хотела бы предоставить слово заслуженному работнику культуры республики, долгое время проработавшему директором Государственного театра оперы и балета имени Суорун Омоллона Гаврилу Гаврилевичу Местникову. Гаврил Гаврилович? Спасибо. Слышно, да? Ага, пожалуйста. Үтүө киэһэнэн буоллун дөссө төгүл бу биһиги үрдээх интэриэһинэй дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии бүт кыттыылаахтарыгар. Мин Анна Ивановна туһунан бэйэм кылгастык бириэмэ ыган эрэринэ сибээстээн санааларбын этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу биһиги көрсүһүүбүт тематынан эпоха уонна музыка диэн ити холбуур тема иһин этэр буоллахха Анна Ивановна бэйэтэ эпоха. Музыкальная культура, музыкальное искусство хайдыытыгар биһир республикабыт. Тоҕо оннук диэн этээҕин диэтэхпинэ, ити үчүгэйдик дириҥник, киэҥник ырыттылар, кини ырыаһыт быһыытынан, мелодист быһыытынан хайдаҕын. Уонна ити биэн сэттэ сыллаахха хаамай били чыпчаалга таххыбыт Ньургун Боотурбут Москваҕа Немирович Данченко уонна Станиславский аатынан театрга таххыбытыгар Туйаарма куотунан ыллаан бүтүн дойдуга аатырбытын эмиэ ахтан аастылар. Ол гынан баран бу дьэ үрдээх кырдьык хорсун санаалаах, үрдээх ыарахан сүгэһи сүгэ сүгэр бэйэтигэр сүктэн бу биһиэхэ национальнай опера барар кэмигэр да буоллун, классика да турар кэмигэр кэмнэрэ кэлэр кэмнэригэр бэйэбит режиссербут баар буолуохтаах диэн эр санаалаах үөрэххэ киирэн сааһыра баран баран үөрэнэн кэлэн ити биһи театрбытыгар нуучча классикаларын туруоруута, омук диэнин ичэттилэр туруоруута бу бэйэтэ үрдээх улахан бэйэ театрбыт сайдыытыгар хардыы этэ инники диэн инники күөн. Ити Лира Львовна киирии тылыгар эппитэ биһи театрбыт репертуара элбииригэр, дириҥииригэр Анна Ивановна үтүөтэ туох да муҥура суох диэн уонна бу кини үлэтэ ити 60 сыллардаахха туруорбут опералара манна кэлэ сылдьан улахан театр солистара Чайковскай Евгений Онегинигэр кыттыспыт солистар да сыанабылларынан музыковедтар, критиктэр кэлэ сылдьан сыанабыл биэрэллэринэн бу театр ити Саха театрын кытта холбоһон олорор кэмэ арааһа тохтуур кэмэ кэлбит, бэйэтэ музыкальнай театр буоларыгар кыах баар эбит диэн санааны үөскэппитэ кини үлэлэр. Ону мин ити тоһоҕолуохпун баҕарабын, биһиги опернай театр 92 сыллаахы буоларбытыгар бастатан туран докумуоннары көрдүүллэр этэ репертуар өттүн солистар састааптарын, оркестр эти театр бары айар коллективтара хас киһилээхтэрий, хайдахтарый, ханнык таһымнаахтарый диэн боппуруос улаханнык интириэһиргэтэр интириэһиргэтэр эбит этэ. Ону Анна Ивановна бэйэтинэн олох сүгэһэн оҥостон бэйэтэ бастакы идэтийбит опернай режиссер буолан бу театры өрө көтөхпүтэ диэн быһаччы диэххэ наада. Ол туһунан Галина Михайловна Кривошапка кини кытта өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит эмиэ биһи олохпутугар киэн туттар киһибит дирижер үрдээҕин эмиэ махтанан этэр этэ. Кинилэр бу дьиктитэ баар бу икки дьахталлар нуучча уонна саха дьахталлара бу биһиги театрбыт бэйэтэ туспа статустанан киэҥ эйгэҕэ таххарга иккиэн кынат буолбуттар эбит диэн билигин саныахпыт. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына Анна Ивановна били үөрэнэр кэмигэр сүрдээх элбэх доҕордоох, атастардаах быһыылаах, ол иһигэр ити бэйэтэ ахтарынан Елена Образцова курдук аан дойдуга аатырбыт улахан улуу ырыаһыты кытта дьүөрэлэспит. Олор көмөлөрүнэн манна биһиэхэ театрыгар бэйэтин спектакльдарыгар куоластар тиийбэт кэмнэригэр туох да улахан таһаҕас оҥостубакка кини ыҥырыытынан кэлэллэр эбит улахан ырыаһыттар вот улахан театртан Ол эмиэ бэйэтэ Анна Ивановна таһымын көрдөрөр диэн этиэххэ наада, режиссер быһыытынан үлэ үлэтигэр. Мин 93 сыллаахха Анна Ивановна кытта иһирэ көрсөн кэпсэтэн турабын. Ол ити ахтыы баар. 93 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунскай сүүс сааһыгар Ньургун Боотур эмиэ туруорар боппуруос үөскээбитэ. Буолаары буолан үрдүк таһымҥа правительство таһымыгар кэпсэтии буолар этэ. Онно биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович быһаччы саха оператын саха режиссера туруорара ордук буолуо этэ диэн санаатын этиммитигэр Андрей Борисов аата ааттаммыта режиссер быһыытынан операбытыгар. Ол онно хайдах үлэ барыахтааҕын, туох уустуктар баар буолуохтарын сөбүн уонна бу опера сахалыы ис дууһатын хайдах тутуохха музыка нөҥүө боппуруостарыгар Анна Ивановна дьиэтин ыҥыран ыҥыран кэпсэтии буолбута. Ол кэпсэтиибитигэр Евдокия Иннокентьевна Коркина араа ити дьиэҕэ Проспект Ленина дьиэлэригэр дьукаахтар дьукаахтыы олорбуттар быһыылаах дуу эбэтэр үчүгэйдик билсэллэр эбитэ буолуо. Дьэ ити икки улахан далбар өркөн өйдөөх дьахталлар миэхэ туох да улахан чаас курдук кэпсэтиибитигэр чэ өйбүн олох үөһэ дириҥэтэн этэргэ дылы санааны күүһүрдэн, ыйы-кэрдии биэрэн бу Ньургун Боотуру ылсарбытыгар улахан көмө буолбуттара диэн этиэхпин баҕарабын. Онно өйдөөн хаалбытым Анна Ивановна этиитин бу биһиги баар-суох бастакы уонна инникитин кэскиллээх операбыт туруоруутугар алҕаста тахсыбыттаахпыт. Музыка төрдүгэр баар буолуохтаах бу опера киэнэ уонна дьэ онтон режиссер үлэтэ хайдах ол музыкаҕа олоҕуран сыанаҕа таһаарарын ону көрүөхпүтүн наада диэн этинним. Онтон Евдокия Ивановна саха норуотун олоҥхо диэн тугуй, хайдаҕый, тоҕо именно бу сыанаҕа опера буолан тахсыбытын туһунан бэйэтин эмиэ көрүүлэрин этиммитэ. Дьэ ол тоҕо сыллаах операбыт турбута. Ол гынан баран хомойуох иһин мин Анна Ивановна кытта операбыт сыанабылын сатаан ол кэмнэргэ ылбатаҕым. Вот онон ылыктаатаххыттан баҕар бэйэтин диэн сэттэ ыллаан кытта аатырбыт турбут операларын кытта тэҥнии көрбүтүгэр баҕар туора туспа сыанабыллаах буолуо. Ол биһи операбыт Андрей Савич Борисов туруорбута өр барбатаҕа, хомойуох сыанаҕа. Онон буоллаҕына, Анна Ивановна курдук бэйэтигэр эрэ буолбакка, тула лыыр дьонугар ирдэбиллээхтик сыһыаннара бэйэтин бу талбыт эйгэтин, искусствотын үрдээх үрдүктүк тутан биһиэхэ үтүөкэн көмө буолбутугар мин бу олохпор биир эмиэ үтүө түгэннэр буолбуттара диэн бүгүҥҥү мунньах кыттыылаахтарыгар этиэхпин сөп. Анна Ивановна аата улаханнык ааттаныан наада. Быйыл биһиги театрбыт ол музыкальный театр буолбута биэн сылын бэлиэтиэхтээх этэ. Онтукабыт ити ханна даҕаны улаханнык бака таһымнаахтык кэпсэтии барбакка турар. Ити мин санаабар биһиги театрбыт историятыгар билиҥҥи халалта өттүттэн сыыһа соҕус сыһыан диэхпин баҕарабын. Быйыл да? Быйыл. Биһиги музыкальный театр алтынньы ыйга 1991 сыллаахха буолбута. Оннук эбит аһа. Үйэ аҥара буолбут. Биһиги оперный театр буолбуппут 92 сыллаах, тохсунньу ыйга. Онон ити Анна Ивановна холобура бу быйылгы биэн сыллаах сезон, сезон музыкальный театр буоларбыт быһыытынан туох бэлиэтэнэн хайдах эрэ тэриллэн ыыппыт ыыппыттара эбитэ буоллар Анна Ивановна аатыттан биир саамай үөһэ тутуллан дьоҥҥо да өссө саастаах да дьоҥҥо махталлаах буолуо этэ. Кинилэр маннык үтүөкэн улуу дьоннор олорон улахан дьыаланы оҥорбуттарын өйдүүллэр саныыллар эбит диэн. Умнумуохха наада. Гаврил Гаврилович улахан махтал кэпсээнин иһин эмиэ биир олох умнуллубат чаҕылхай кыраасканы эбэн биэрбиккэр бу Анна Ивановна мэтириэтигэр. Билигин буоллаҕына биһиги Земфира Макаровна Кузьминаҕа тыл биэриэтибит. Саха Республикатын уонна Российскай Федерация үтүөлээх бырааһа Анна Ивановна тапталлаах оҕото, кыыһа уонна бу Дьокуускай куорат бочуоттаах олохтооҕо Земфира Макаровна, здравствуйте. Республика, республика бочуоттаах. Республика бочуоттаах олохтооҕо. Земфира Макаровна, Добрый вы вечер. здесь, да? Слышно меня? Да, слышно, слышно. Ага. Чэ, Наһаа үчүгэй передачаны бу истэн олоробун. Просто, знаете, нууччалыы эттэххинэ, с годами хорошее видится на расстоянии. Вот с каждым годом, с каждым каким-то периодом жизни я узнаю о своих родителях все больше, больше и больше. Как-то, знаете, вся жизнь у них прошла, ну, так, как проходила в советское время. Ведь, в общем-то, сироты, не имея, так сказать, ну, жили в деревне. Вот как они вот постепенно вот таким большим, вот это все советское время, хоть его и ругают. Вот мне кажется, это все и пионерии, и комсомол, и все, что было, это вот все как раз, наверное, и родили, и воспитали вот таких людей, как мои родители. Очень честных, очень преданных своему делу, очень любящих свою родину. Знаете, это тоже теперь уже непростые слова, это теперь стало как-то утрачиваться, а я, конечно, мне кажется, с годами стала вот это ценить в них больше всего. Вы знаете, я вот недавно, ну буквально вот на днях, просмотрела передачу. Я вообще очень благодарна, что в свое время вот как раз Георгий Белоусов передачу очень хорошую сделал из Цюряхтанден. И вот эта передача была о маме. Я ее посмотрела, знаете, вроде прошло где-то года 4-5, наверное. Но вы знаете, прямо все заново, вся жизнь ее прошла, вот как будто прямо, знаете, как фильм какой-то, вот как это все становилось. Мне кажется, вот я все-таки уже прожив достаточно большую жизнь, могу сравнить, какие были певцы, какие были артисты, какие были времена. Но мне кажется, вот такой целеустремленной, талантливой, трудолюбивой, наверное, среди них было совсем-совсем немного. В общем-то, вы знаете, 50 лет завершить свою такую довольно яркую артистическую карьеру певицы, все забыть и поступить, ну, как студентка в консерваторию, целых 3 года проучившись, вот самые тяжелые 60-е годы. Мы с ней учились одновременно. Я в 59-м поступила, она в 61-м, 2-м, 3-м училась, и мы с ней учились вместе. Я говорю, две... Как интересно. Это были самые счастливые годы, по-моему, ее работы, потому что работать в театре оперы и балета в Кировском того времени театре, там режиссеры Тихомиров, где действительно пели Атланта, вот самый-самый такой пик этого театра, мне кажется, вот, ну, это просто, знаете, действительно, это вот самые счастливые годы. И вообще я вот, знаете, ну как-то мы все о маме, вот она, ее творчество, когда она работала режиссером, все было посвящено ее работе. А вот папа, он, сколько вот мы помним, он все время что-то писал. Вот пишет, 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 пишет. И знаете, это не то, что вот как сейчас за письменным красивым столом, с настольной лампой, такие часы раздумий. Нет, это вот, знаете, печку топит, на коленках пишет, там что-то на даче делает, вдруг что-то такое, на коленках пишет. И вот вы знаете, ну, пока не было такого чествования вот ветеранов и участников войны, как-то это было, знаете, вот так вот, ну, как все журналисты, писатели, поэты того времени. А вот когда стали, вот действительно вот стали праздновать, и мы стали, и мы увидели, действительно, оказывается, я считаю, что это был подвиг своего рода, потому что, знаете, в окопах все 4 года писать, я не знаю, это, мне кажется, тоже он был, наверное, единственным. И вот когда мы это вот увидели, это целый чемодан, эти треугольники, письма, и тогда вот Альбина Избекова, по-моему, она это сделала фильм о треугольниках с фронта. Вот тут в этом как раз, в этой квартире, вот исполняли мы роль. Там Евдокия Избекова. Евдокия. Избекова, конечно. Евдокия. Очень интересную передачу. И вот как-то после этого мы отметили 90-летие. Вот они как-то вместе. Они родились в один год. Родились в одном селе, в Улусе, в одно время учились в школе. Но, мне кажется, вот еще очень большое значение имела школа Олбинская. Ведь там были одни из самых лучших таких педагогов. Марианна Чудинова, Кочкин, Анна Ханаехова. И вообще, вот вы знаете, вот Иван Попов, вот знаменитый художник, это вот все было среда, которая, по-моему, вот воспитала, потому что вот, ну, никто нас, никто не учил ее, ведь она очень грамотно писала, она очень правильно говорила на русском языке. Я вот не помню, чтобы... Есть люди, которые годами учатся, и все равно у них какой-то остается. Но вот так грамотно и так прямо, знаете, ну вот правильно, говорит, вот мне кажется, все вот это были ее вот эти вот полученные знания в те юные годы. И вот мне кажется, ну просто повезло, наверное, что вот так вот все по порядочку шло, шло, и, конечно, ее не могли не заметить, потому что вот такой человек, по-моему, который, ну, знаете, такой талантливый, он вообще талантлив во всем. Вот совсем недавно вспоминали вот эти вот ее, вот когда она пела песни, мелодии это мало. Она очень красиво она говорила, очень четко. Такие слова все выговаривала, она какой-то смысл такой придавала словам. И вот очень часто ее вместе с Михаилом Белолюбским брали на радио, вот приветствовать во время выборов, во время праздников, Туругурдун, советской власти, и тохторы. Вот, ну, знаете, она так это говорила, что просто, знаете, вот даже до сих пор прямо вот со всей такой торжественностью, со всей такой, ну вот, я не знаю. Вот о том, что она мелодист, ну тоже это вот идея была Виталия Тимофеевича Андросова. Он учился у меня, и он тогда мне подарил этот, значит, этот сборник. И вот действительно, оказывается, столько мелодий, а мы тоже, в общем-то, не знали и не придавали значения. Я вот что хочу сказать, что последние, вот особенно 10 лет, мы издали почти 5 книг из стихов папиных. Знаете, очень, я вот отправляла такие толстые, большие, один на русском языке и 4 на якутском языке. Вы знаете, я просто благодарна, потому что, ну, другой такой возможности вот в то время, вот это были трудные все-таки годы, издать вот последние, это, мне кажется, просто дорогого стоит. И я очень-очень благодарна Винокурову, который нам фактически он перевел, не перевел, а он все это скомпоновал, все эти стихи. Так что, вы знаете, как-то вот получилось, что вот в эти годы все как-то вот, знаете, все больше раскрывались какие-то грани, и что у нее, что у него. Как-то, мне кажется, они даже неотделимы друг от друга. Вот недавно, буквально месяц назад, я принимала тоже вот так вот участие, был юбилей Хадаи, посвященный 120-летию Саруна Маллона. Это в честь как раз его день рождения, создания этого музея в Итыккёле. И вот там как раз показали ее комнату, где вначале было. Потом перевезли из Олбы балаган, и там мы тоже его весь обустроили. Понимаете, и теперь это прямо такой именной балаган, и целая тоже передача была посвящена вот как раз вот этому времени, этой вот как раз этой экспозиции и этому музею. Вот как-то, знаете, с годами все больше и больше как-то раскрывается, я просто даже иногда удивляюсь. Вот правильно сказали, наверное, вот как-то особенно не изучали, не как-то вот так глубоко, вот то, что есть на поверхности, вот как-то то и подавалось, то и как-то все это как-то с этим было. Я вот что-то еще хотела вот тут это самое. Я просто хочу сказать, что, конечно, очень жаль, что вот, конечно, можно было большой фильм сделать, вообще вот так вот полностью, о творчестве этих людей. Но это, знаете, нужно здоровье, значит, эпидобстановка, ну и большое желание все это собрать, хотя, в общем-то, очень много материала, которые могли бы и позволили бы это сделать. И потом мне хочется сказать, что она вообще была талантлива во всем. Наверное, это передалось еще и генетически, потому что ее такие двоюродные брат и сестра – это Николай Денисович Неустроев и Анна Денисовна Неустроева. И поэтому буквально в 19 Как, конечно, исторически очень сильно. Да, успели отметить его юбилей, вот как раз во дворце Кулаковского, а уже потом, через 3 месяца, уже случился вот это вот ковид, и поэтому и в Устатте не смогли, но зато памятник есть. Вышла очень хорошая книга о нем. То есть, понимаете, в разных каких-то этих и каких-то ветвях все равно где-то отражается связь вот и тети ее, ну, она вас фактически воспитала ее, она же сирота была, это ее старшая сестра, она тоже была достаточно известным, она была первым детским якутским писателем. Конечно, да. Официально считается первая женщина-писатель Саха. Поэтому тоже был юбилей, который мы тоже организовывали. То есть, понимаете, вот, конечно, я вот все надеялась, что когда я уйду на заслуженный отдых, я займусь фотографиями, вот какими-то еще, чтобы можно было вот как-то, знаете, оставить что-то. Ой, но с этим ковидом я очень рада, что я хоть могу общаться сегодня. Вот я Юру Львовну не видела очень давно. Мы очень много фотографий ей как раз давали. Очень много было сил положено, чтобы эти три тома театра вышли. Вот, конечно, мне очень жаль, что я вот не могу выйти, пойти и купить этот сборник трехтомник. В общем, понимаете, конечно, к сожалению, жизнь свои коррективы внесла, но я очень благодарна, что вот так получилось, что вот эта пластинка заставила вот так вот как-то всколыхнула, и вот совсем в другом, как сказать, жанре немножко, да, и как раз о жизни и творчестве мамы. Вот я хочу сказать, что, ну, все-таки я уже тоже в достаточно зрелом, больше, какой там зрелый, уже в возрасте, поэтому я потихонечку как-то, вы знаете, ничего не хочу вот оставлять. Вот я отдаю книги в этот, туда, куда нужно. И у меня было очень много, три, наверное, 2 ящика пластинок. И вот буквально осенью, в сентябре, там были и пластинки и Попова, Леони, Льва Попова, и ну, много-много было. Я искала мамину пластинку. Вот как раз после той вот самой информации, которую я получила. Я не нашла ни одной пластинки. Вот 2 из них, оказывается, есть у Лиры Львовны. И я все эти 3 ящика там было таких, я все это подарила музей фольклор, музыки и фольклора называется, наверное, а Решетниковой. Они были очень рады, вот они недавно тут хотели такую провести, ну, типа как оформить дарственную, дар какой-то, потому что, вы знаете, к сожалению, мы не нашли никаких, ни патефона, ни какой-то такой, знаете, аппаратуры, чтобы можно было их слушать. А пластинки были уникальные. Там были целые эти вот Травиата, Олега и прочее. Это все было с времен еще, не знаю, мама хранила их. Поэтому они все в хорошем состоянии. И я вот не зная о том, что наша библиотека еще и собирает пластинки, вот так как-то, да, даже не думала. Я все передала в дар. Я очень рада, что оно все равно будет в архиве, все равно можно им пользоваться. И, конечно, я очень рада такой возможности еще раз услышать столько добрых слов о ней, что мне кажется, вы знаете, я даже не знаю, я не помню, чтобы кто-то как-то, знаете, отозвался как-то бы. Конечно, она была очень принципиальным человеком, очень строгим, иногда прямым, иногда резким, но она вот по своей натуре была очень такой, знаете, честный, принципиальный человек. И поэтому ее, может быть, побаивались, ее иногда, может быть, там кто-то и не очень там радовался тому, что она говорит, но она всегда пользовалась очень большим уважением людей. И я очень благодарна сегодня тем, кто организовал эту передачу. Вот вам, Катя, очень рада, что мы с вами вот смогли вот так вот друг друга увидеть. Теперь это такая роскошь. Теперь уже мы не видим никого. Мы на самоизоляции уже второй год пошел, сидим. Так что никуда не выходим, да все в масках. Уже скоро и голоса-то будем забывать. Онон передачаны, конечно, наһаа-наһаа махтанабын. Вот, ким кэлбит дьоннорбор онно эһиэхэ просто махталым, ну, да, да, большой-большой махтал. Нет слов. Спасибо вам большое. Это спасибо, Земфира Макаровна. И можно я вопрос задам, да, вам? Я думаю, что всем будет интересно. Обычно все всегда спрашивают вот у известных людей, тем более вот такая великая пара, да, вот такая хорошая история, красивая история любви и жизни ваших родителей. Два таких ярких человека. И хотелось бы узнать вот, ну, как бы дальнейшую историю вашего древа. Вот, хотелось бы узнать информацию о ваших детях, чтобы все услышали, и внуках. У меня вот, потомки Анны Ивановны. Ну, во-первых, конечно, я просто еще раз вот Владимир Индигирский так это сказал, очень мне было лестно, конечно, что Олега в честь меня назвали Земфирой. Олег оставилась, когда я уже работала, поэтому я так давно родилась в 42 году, и поэтому вот как раз в это время, ну не знаю, вот был у нас такой наш тоже родственник Николай Иннокентьевич Слепцов, тоже режиссер в свое время начинал работать, в Москве учился. Ну вот такая была кудрявая, такая была веселая девочка. И вот почему-то назвали Земфира. Мне очень не нравилось это. И как-то я не очень любила это. Ну что, у меня двое взрослых уже, ну уж почти скоро полвека будет уже. Взрослых один у меня экономист, вот он работает здесь. Второй, у него семья, трое внуков и двое мальчиков у него. Один закончил уже Плехановский институт, магистратуру при МГУ, вот, второй учится на психолога, и внучка, единственная в нашей семье, это внучка учится в 7 классе. А вот в Москве он пошел по моим стопам, и буквально недавно мне прислали пленку о том, что вот у меня сын младший, он кончил наш педиатрический факультет и кончил аспирантуру Бурденко и работает детским нейрохирургом в клинике Рошаля. Это, знаете, институт детской хирургии и травматологии, которая как раз открылась в год его окончания. Вот он уже, ну, сколько лет, 20, наверное, уже работает там. И я была очень так тоже горда, как мать, наверное, и как врач, что вот о нем было две передачи. Одна была передача на третьем каком-то канале, одна была у Малышевой. И там так хорошо, значит, он как раз о нем рассказали, называется, по-моему, «Врачи», профессия врач, что-то вот такое вот было. И я очень рада. Вот он, и у него тоже двое детей, двое мальчиков, но они еще не учатся, не работают. Спасибо. Земфира Макаровна, большое спасибо. У нас время заканчивается. И я хочу сказать, что мы сегодня провели очень интересных 2 часа. И вот я бы хотела подытожить, да, Анна Ивановна Егорова была уникальным человеком. Она великая певица, артистка, мелодист, первая женщина саха, профессиональный режиссер оперы, талантливый педагог. Можно сейчас современными словами сказать, что она продюсер, которая искала новые таланты, выявляла их. Она организатор, которая способствовала бы тому, чтобы у нас в республике появилось 2 театра, музыкальный и оперный, ой, музыкальный и драматический. Также она дипломат, общественник, наставник, мать, в общем, совершенно великий, замечательный человек. Мы узнали очень многого. Спасибо всем. У нас осталась всего 1 минута. И я желаю всем-всем-всем участникам нашего эфира здоровья. Самое главное, конечно, в наши дни – это здоровье. До свидания. До встречи. Всем спасибо. И вам До свидания. Спасибо. Многое. Спасибо, до свидания. До Доброго. свидания. Спасибо, Катерина.